Helo, helo, helo. Croeso nôl i'r stream. Ni'n mynd I fod yn chwarae Pokémon Coch Gymraeg nawr, mae'n eiliad. Yw'n eiliad. Yeah, eiliad neu dwy. Yeah. Ni'n just trio set Be, lan. be sydd wedi digwydd yw, wnaethon ni wneud fersiwn, mae un o'r bobl yn ein cymuned wedi ychwanegu mwy o pethau a cyfieithu mwy o pethau. So ni'n keen iawn I chwarae y fersiwn gyda symudiadau wedi cyfieithu, ond mae rhaid I chi, gyda'r save state, mae rhaid I chi gallu rhoi nhw mewn i'r, cael nhw y ddoi nhw I gweithio. Felly, ni just yn gwirio os modd I ni wneud hyn. Beth sydd yn wneud yn fwy kind of anodd yw fod na dwi'n chwarae trwy Super NT ac yn defnyddio, fi'n siŵr os chi'n gallu gweld hwn, ond y Super Game Boy. Felly gyda'r cartridge yma, mae chi gallu rhoi SD card mewn fan hyn a llwytho fel ROM hacks neu fersiynau gwahanol a uwchlwytho holl llyfrgell yr Game Boy, really, a Game Boy Colour. Felly, oedd e'n fel accessory eitha nice gan Nintendo a fi'n falch fod fi wedi cael e. Mae di galluogi ni wedyn I chwarae gemau Game Boy mewn ffordd fwy cyfforddus, defnyddio controller, chwarae fer sgrin mawr sydd ddim yn efelychydd. So mae lot o bobl yn chwarae gemau retro ar emulators neu efelychwyr. A mae hwnna'n ffain, ond mae'n neis I gallu trio cadw at greiddiol os ni'n gallu. So, oedd e ddim yn rhy drud, fi'n credu 15, 10 I 15 pint oedd e, just am hwnna, so... Nice. Okay, be fi'n mynd I gofyn I Kieran wneud? Kieran, ti'n gallu rhoi e nôl gyda fersiwn ti o 12, rhoi e gyd mewn un a danfon I fi, achos bod e tipyn bach tu ôl, achos o'n i'n siarad gymaint gyda Stephen Rule tro diwetha, o'n I ddim actually di mynd yn gyflym iawn. So achos mae just llwybr bach gyda cwpl o chwaraewyr yn y safe state cyn, a fi'n credu I fi'n bersonol, sa'n gwybod am ti Owain, fi hoffwn I gweld y fersiwn yna ar bwys Brock wedi gorffen y gym cyntaf a gyda'r symudiadau wedi cyfieithu hefyd. So, Bydd hwnna'n really good. So na just... Okay, mae di wneud e. Oh, fantastic. Nice. Okay. So fi'n credu... Os dwi'n wneud hyn yn gyflym, bydd just fel hyd a lledrith. Bydd yn gweithio'n fantastic. So, beth yw eich hoff Pokémon, y game Pokémon ti? Sa'n siŵr. Rwy ddim wedi chwarae llawer o'n I dweud y gwir. Right. Un y groi wedi chwarae yw Coch. Right. Coch tan. Yeah. Hynny really. Okay. Ac rwy'n gwybod mae Coch Fire Red yn basically just remake o Coch. So, Yeah. so rwy beth wedi chwarae unrhyw rai ar y Nintendo DS neu... Okay. Yeah. Rwy eisiau chwarae trwy nhw gyd nawr, ond just angen yr amser. Oh, yeah. Achos bydde ti'n gallu dangos ni... I suppose mae'n bell. Na, mae'n just gweithio na. Okay, os ti eisiau dangos ni bach o gasgliad, bydd hwnna'n eitha cool. Achos I reina sydd â diddordeb mewn casglu gemau retro, mae'n neis I gweld casgliad cyflawn. Wel, Bydd ddim cael nhw gyd, mae gen i'r pob game Pokémon i'r Game Boys, ond am y rai greiddiol,
Japanese. Okay. Ond, ie, rwy jyst wedi dod o'r Pokémon Coch. Ac, rwy wedi modio'r fy Game Boy Color. Just troi a blur Okay. out. So wedi modio'r Game Boy Color fi, so mae'r... Oes nhw batteries mewn fan hyn? Na, does dim batteries mewn hyn. Just grab y batteries, gen i rhaid fan hyn. Ond, ti'n gwybod fel ar y Game Boy Color greiddiol, mae'r sgrin yn awful. Mae mor Yeah. dywyll. A Oh, bendant. Ie, ond wedi Fi'n gwybod. modio fe. Bydd yn... Ie. I cael sgrin IPS. Oh, hwnna'n nice. So, mae dy fi'r fersiwn o GB Colour, sef fersiwn fel Tsieineaidd o hwnna, ond mae fe'n neud yr un job, ond so fe yn amlwg y peth greiddiol. A mae rhaid dweud, mae chwarae hwnna yn wych. Ie. Mae'n brofiad gwahanol, a mae ddim yn rwystredig bod fi'n cofio yn y car yn chwarae fe fel plentyn, o'ch chi wastad yn trio cael yr ongl cywir, a just yn, yeah. Ond, atgofion da, dy beth. Oedd e'n amazing bod i cael chwarae game fideo ar handheld. Erbyn hyn, mae loads yn nhw ar gael. Mae pawb di... Wel, Yeah. mae'n cwestiwn i bawb, actually. Beth yw eich hoff handheld erioed? A ydyn ni'n cyfri y Switch fel handheld? Mae hwnna'n dadleuol. I guess, kinda, maybe. So sure. Hyn yn Crystal, ydy e? Yr unig un oedd actually made am Game Boy Color. Okay. Just checking out. Yn Crystal? Yes. Ond ie, ond hefyd, rwy wedi... mae gen fi Game Boy Advance greiddiol, rwy ddim eisiau modio'r un hwnna, ond rwy eisiau cadw fe'n fel un greiddiol. So rwy wedi order o fel Game Boy o eBay, un sydd wedi torri. So mae'n just literally fel a motherboard o'r Game Boy efo like broken case. Challenge. So rwy'n mynd i repair hwnna, at least trio. Ac rwy wedi prynu fel new shells. So actually bydd fi gallu dangos ti nhw. Cool. One moment. Bear with. Dyma ni. So wedi prynu fel shell fel hyn. Okay. Shell, mae'n fel matte black. So rwy fi eisiau fe edrych kinda modern-ish. A sleek. Nice. So wedi mynd am fel y colour scheme matte black efo bwtymau gwyn. Ooh. So rwy'n meddwl hwnna'n mynd i bod yn edrych quite nice. Hyfryd. Hefyd, like new IPS. Hwnna'n un SP. Nope, not SP. Mae eSports Rhys yn dweud croeso nôl. Ha ha ha. A Ciara mwyn dweud mae GBA Consolizer yn really da. Fi di clywed am hwnna. Ti di clywed am hwnna? Ydy hwnna... Beth di hwnna? O fi'n credu oedd hwnna y thing ti'n rhoi mewn i GameCube? Ydy e? Y Consolizer? Nice. Nid fi wedi mynd lawr o trywydd anghywir. Fi ddim yn cofio. So I've already prynu like IPS screen hefyd. Ac edrych ar battery packs hyn, mae dyn hyn yn creu. Mae nhw really cool. Mae'n called Clean Juice. So it's literally like a rechargeable battery sy'n ffitio mewn a cefn o fe. A wedyn mae ganddo fe custom like case things. So ti'n literally cael USB-C charging port ar gweddill y Game Boy thing. It's amazing. Mae ganddo fe un am y Game Boy Advance ac hefyd am yr original Game Boy. It's nice. So good. Efe dyma'r cwmni o Prydain? Yeah, mae'n just un dyn. Ti'n dangos fi cwpl o wythnosau yn ôl? Dude hyn, Luke, enw fe. Mae'n just like creu nhw. Mae'n really cool. Mae'n GBA sydd yn cael HDMI output gyda slot am SNES controller. Hwnna'n swnio'n nice. Cyfyd fel nhw amp hefyd. So, mae wedi gweithio. Mynd i cael hwyl... Fi'n probably trio gwneud y mods hyn ar stream neu rhywbeth.
Okay. Mae'n quite fun. Right, fi'n mynd i wneud y thing Discord nawr. Nice. Diolch Kieran am sort o hwnna allan. Ni gallu ail ymweld gyda'r llwybr i'r twnnel yna. Right, so fi angen ffeindio ti. Galw ti ymweliad. Na, in general chat y fe, dyna beth ni'n neud. Right. Ni'n mewn y chat, so os ti just gwasgu Screen. Screen a wedyn y game. Right. So, bydd rhaid i fi, cyn i fi wneud hwnna, mynd mewn i Streamlabs a wneud... Bod hwnna'n diddorol, actually, achos ti'n defnyddio Streamlabs gyda'r un cyfrif ochr ti. Pam ti'n mynd mewn Streamlabs? Wel, y pwynt yw, fi'n chwarae ar... Oh, ti'n dyna fi capture card, of course. Capture card, so heb y Streamlabs, ti ddim yn mynd i gallu... Well, gallai defnyddio game capture, ond fi eisiau'r full screen thing na, dwi? Ie. Beth bynnag, so... Nawn ni sort hwnna. Oh, the joys. Dyma'r hwyl o trio gweithio rhwngthyn ni mewn doi lleoliad gwahanol a trio cadw popeth yn llyf. Mae'n dipyn o dasg. Fi'n bach. Okay, game source dyna ni. So, os dwi'n ychwanegu yr video capture, add source, golau hyn ar fy gwyneb a bit. Dim bach yn dywyll. Dyma ni, ish. Mae'n gwell. Mae'n Mae'n GBA sy'n cael HDMI output gyda slot and SNES control. Nice. Ydy hwnna'n The Analog Pocket neu rhywbeth? Mae fel cwmni yn creu Game Boy, custom Game Boy thing called the Analog Pocket neu rhywbeth fel hwnna. Na, GBA Consolizer, fi'n credu yw'r official enw. Dyma fe. Edrych ar un hyn. Remember wedi dangos ti un hyn o blaen, ages ago? Mae dal ddim yn allan yet. Mae'n ble mae'r game wedi mynd? Game? Not the game, the window capture. Okay, done. Right, ni'n iawn nawr. Fi jyst angen ffeindio o rannu, roi hwnna full screen mewn Streamlabs. Ie. Dyma ni. Un hyn? Y ti cofio gweld hyn o blaen? Mae'n edrych am... Mae'n neis mae hynna'n edrych. Sorry, fi just dal yn trio wneud hwn. Create output project, stream output, no. Or if mae 4D board, fel, ti gallu rhoi... pa games ti gallu rhoi mewn holl rhain fel Game Boy Originals, Game Boy Advance games, Game Gear, Neo Geo Pocket, Atari Lynx. Holl mewn fel un. Holl mewn? Gyd mewn un. Gyd mewn un, Ond mae ddim ar sale eto. Studio mode. Mini feed. Mae'n $200. Mae'n edrych yn neis. Okay, ni bron yna. Bron yna? Wel, pwynt yw... falle, na i rannu hwn gyda ti anyway, i just gweld os ti'n gwybod sut... ddim general Discord. Sut ni'n mynd fel maximiser bit... Ie, mae eSports just wedi anfon y llun o'r un Analog Pocket rwy'n dweud nice.
Mae'n edrych mor stylish ydy e. Ac, Kieran wedi dweud un hyn yw beth oeddwn ni'n siarad am. Ac o'n rhoi hwnna. Woozle's GBA Consoleize Kit Full Case Version. Oh, that's cool. Oh, rwy'n gweld. So mae'n case sy'n like mod I troi Game Boy Advance mewn I literal games console. That's cool. That's pretty cool. Huh. So, be fi ti di gweld ar Discord, be fi'n trio wneud yw ffeindio ffordd o just wneud fel full screen. Yn Streamlabs. Right click gameplay 1. A wedyn mae'n like create scene projector. Okay. Ti eisiau fi just cymryd The scene. Wedyn scenes popeth off. Gallai just... Yeah. Just ddim dangos unrhyw beth then. Achos ti'n gallu gwneud hwnna ochr ti. Ar wahân i'r actual gameplay. Un peth arall yw'r sŵn. So fi rhaid... Ar y ochr mae'n y peth just game sy'n should just cael y game mewn e. Okay. Oh yeah. Meddwl am popeth, eh? Wedyn, God. Create scene projector or just game hwnna. Okay, so create scene projector. Ond beth am y cerddoriaeth nawr? Yeah, cerddoriaeth on the mixer. Yeah, desktop audio, cymryd e. Y cog ar y top. Na, dim y desktop audio. Ar y cog ar y top. Yeah. Right lan y top. Yeah. Oh, right lan top. Yeah. Sorry. A wedyn, gweld ble mae'n dweud fel yr Elgato neu rhywbeth, ti angen troi monitor on. Okay. So bydd hwnna'n fel ail chwarae y sign o'r Elgato trwy speakers ti hefyd. So monitor and output neu monitor only? Monitor and output. Okay, cool. A wedyn bydd ti gallu creu scene projector yn meddwl o just game, a wedyn hopefully bydd ti gallu... So mae dy fi... Yeah, gyd rwy'n gallu gweld ar y stream ti yw literally just Streamlabs ar y foment. Yeah. So beth... Fi di fel maximise hwnna nawr. Ti'n gallu gweld hwnna? Na, mae'r ti wedi dewis just Streamlabs am yr okay, output, fine. So I'm in no. Gyd rwy'n gallu gweld yw Streamlabs. Okay, fine. Na I newid hwnna then. Gweld ti mewn munud, Ciron. Okay. So... Right. Change windows. Just game. Hey. Gwell? Yeah, rwy'n gallu gweld hwnna nawr. Okay. A ti'n gallu clywed e ddo? O na, sorry, hwnna ddim yn bai ti, mae hwnna ar y thing fan hyn fi'n credu. So, settings, audio... Dyna ni. Yeah, rwy'n gallu clywed hwnna. Rwy'n trio capture o fe nawr. Come on, window capture. Mae'n casau window capture, man. Mae'n dweud ar wefi, there was a fatal error, please try... Oh, hwnna just yn wefi, siwr fod. Just gan neb arall fatal error. Na, mae'n fine. Sorry. False alarm. Probs nôl cyn I chi sortio hyn. Oh, diolch yn fawr, Ciron. Alright, Ray Kyler. Yep, there we go. Nawr, fi ddim yn gallu clywed audio ti o... What, fi? Ar Skype. Oh, nawr fi'n gallu. Okay. God.
Okay, fi'n gwybod beth fi angen wneud. Troi'r volume lawr ar hwn. Okay. Felly, dyma ni. Right, so ni wedi mynd, ni wedi curo broc, a nawr ni ar fin mynd i'r ogof ar ffordd i dinas Cerulean. A dwi wedi gwella'r Pokémon, neu dwi just... Na, fi ddim. Wel. Pigiad wenwyn. Oh my gosh, mae hwn yn... Oedden nhw'n werth aros am. Come on, pawb. O, anamlwg mae yna wastad llefydd ni'n gallu gwella ar hwn. Wyt ti gallu just troi y sŵn lan tyfu bach ar y gêm mewn meddwl mae'n mewn Streamlabs team ar Elgato wedi troi lawr. Okay. Oh, sorry. Streamlabs fi. Yeah, fi'n credu... Beth am nawr? Gormod neu mwy? Clicio nôl ar y gêm. Oes unrhyw beth actually chwarae? Ie. Clywed unrhyw beth nawr. Ti ddim yn clywed unrhyw beth o gwbl? Na, rwy fi yn clywed fel sŵn really dawel just nawr, nawr rwy fi'n gallu clywed unrhyw beth. Dyn nhw'n well? Na. Dwi'n gwybod pryd rwy ti'n mewn Streamlabs ar y Just Games scene. Rwy ar y ochr ar y mixer rwy fi'n dweud Elgato. Ie. Ydy hwnna right lan? Nawr mae e. Na, rwy'n methu clywed unrhyw beth nawr. Ti'n methu? Na. Problem sydd 'da fi yw, achos fi'n gwrando arno ti trwy Skype, fi'n defnyddio... Pan fi'n troi hwnna lan, fi'n methu clywed... Oes na thing ar... O, un munud, falle os fi'n rhoi unmute? Na, bydd hwnna'n just y microphone ti. Okay. So ti ddim yn gallu clywed unrhyw beth ar hyn o bryd? Nothing. Ar y Streamlabs, ydy'r peth Elgato yn dangos unrhyw fath o sŵn dod trwy? Mae ar Streamlabs, mae just projector just... mae fe right lan dan Elgato. Mae'r desktop audio yn muted. A dyna fe, dim ond 3 tab sydd. Ydy'r Elgato un yn dangos fel sain yn digwydd? Gael fi troi e lawr am eiliad jyst i gallu gwrando beth ti'n dweud. Beth ti'n dweud, sori? O, rwy'n gallu clywed y tipyn bach. No. Achos falle trwy headphones fi o hwnna. Oh, yeah, probably. Ydy'r Elgato peth ar Streamlabs yn like cael the little soundbar yn symud? Yeah, mae'n symud. Okay. Ond pam ti'n share ar rannu ar Discord, ydy'r audio yn dod trwy hefyd? Sa'n siŵr, mae ddim i fi pryd rwy'n gwneud e, ond mae yn am y ffrind fi. Pryd fe'n rhannu stuff. Oh, okay. Wel, beth os mae fe mewn settings? O, fi'n credu achos fi gyda mute ar. Ia, trio unmute eich hun te. Gweld beth bydd yn digwydd. Video settings. Speakers, yeah. Input device. Oh, un munud. Beth os fi newid y Focusrite o voice settings I bod yr actual... Oh, na. Beth yna ddim. Default. Hello. Ti'n clywed unrhyw beth nawr? Na. Okay. Rhoi hwnna nôl then.
Try it off. I suppose mae projector ddim yn cynnwys... Rwy'n gallu clywed dau o ti. Oh. A rwy'n dal ddim gallu clywed i Mae e'n mute hwn. Wel, mae projector ddim o reidrwydd yn meddwl sain, ydy e? Na. Mae'n... O, un munud. Beth am video settings? O na, mae hwnna ddim yn. Copy. Oes na ffordd arall falle o wneud hwn lle ni'n... Ddim meddwl. Create recording output projector. Create stream output projector. Hwnna'n... I don't know what that means. Sa'n siŵr beth hwnna'n meddwl. Use custom audio device, capture audio only. Na. Oh, mae hwnna di newid rhywbeth. Siŵr bydd yn iawn heb y sain. Okay. Beth os ti'n rhoi desktop audio? Ydy wedi newid nawr? No. Perhaps my Discord just ddim yn capture audio. O na, pam ti ddim yn rhannu desktop audio nawr trwy... what's it called? Streamlabs. Ddim na, Discord. Bydd pawb yn clywed fi dau waith wedyn. Oh, right. Okay. Okay, te. Na pity. Croeso nôl Kieran. Yeah, routine gywir. Ti'n gywir. Nôl cyn ni di sortio fo. I ti fi just roi fel Pokémon cerflwyau ar mewn y background. Oh, wait a sec though, surely sut ni'n neud e gyda popeth ar... O na, oedd hwnna'n rhywbeth gwahanol. Mae'n probably oherwydd, mae Discord yn... Currently, ti'n stream or just the scene projector. Mae'r scene projector ddim yn cael unrhyw sign arno fe. Yeah. Ond surely gyda fel... gwybodaeth ni gyda'n gilydd, ydyn ni trwy rhyw ffordd arall sydd ddim yn Discord? Sa'n siŵr. Ddim yn gallu meddwl am unrhyw beth ar hyn o bryd. Ie, gwneud... Na, mae'r problem yw, hyn ar cyfriadau Morgan. Ac rwy'n stream o cyfriadau fi. Okay. Bydd yn ffain heb sign, rwy'n meddwl. Yeah, okay. Neu, ydy yn well, ti'n mynd i cael y double thing na os ni'n recordio fel echo na. Os fi'n rhoi cymryd headphones fi mas nawr, a ti'n gwrando ar y fe trwy... Achos gallai just troi y... Screen share or... Ie, fydd mor... Ti'n gallu gwneud hwnna, just straight ar Discord? Yeah. Screen share syth o'r... Na i trio hwnna, Trio hwnna. Gael dos mai hwnna'n... Okay. Na mi mas o Streamlabs then. Bydd hyn y gyd yn destroyo am eiliad. Okay. Right, cricket noise. Oh, classic. Right.
Game catcher. Diolch Ciaran am eich syniadau. Oh waw, mae hwnna'n uchel. Ca fi just troi lawr tipyn bach. Jeez. Okay. Screen. Hei Morg, mae Ciaran wedi dweud, agor Elgato Game Capture, wedyn dewis hwnna fel y peth I screen share. So, agor Game Capture. A wedyn mynd lawr I... Oh, oh, right, I see. Trwy Discord. Ydy e'n meddwl trwy Discord? Yeah, screen capture. Oh. Okay. Right. Oh, yay! Ti'n gweithio? Yeah. Oh, diolch Beth. Diolch pawb am eich amynedd. Dyna gyd ni'n gallu dweud. A diolch I Ciaran am eich sgiliau datrys problemau, achos... Yeah. Fi'n syni. Did gallu gael dechrau y screen share? Mae'n just spinner I fi. Okay. Gweithio? No, we're just like the loading animation. Oh, come on, so close. So, ti'n gallu clywed ddo? Yeah, we gallu clywed no, we're just ddim gallu gweld. gweld Mae'n boenus. Oh, man. Oh! We're gallu gweld preview disabled. Yeah, fi just wedi gwasgu hwnna nawr. Oh! Pam ti'n... Oh god, mae'r... Mae wedi freezo? Cos fi newid y settings I bod yn llai... dda. Fym nawr. Remember we gallu gweld fel your first frame of it? Wedyn mae'n just like freezo. Yeah, fi ddim yn gwasgu pethau. Yeah, but mae ddim yn symud. Remember mae Elgato... Yeah, mae'n freezo bob Fi newid e... Beth os fi newid e I HD 720? Achos, you know, mae fe'n... Oh. Mae'n meddwl hwnna'n gweithio? Yeah? Trio gwasgu pethau? Yeah, we're gallu gweld y little peth yn mynd lan a lawr. Mae'n meddwl mae'n like really araf ond mae'n edrych fel mae'n gweithio. Yeah? Yeah. Right, maybe just run the full screen. Okay. We're just hanging crop of him now. Yeah. Oh god. Oh joys. Add the crop filter. A chi'n gallu dweud bod y sain... Ciaran, wyt ti'n gallu clywed y sain a gweld y fideo yr un pryd? Neu Rhys, neu pwy bynnag arall sy'n gwylio yn y chat? Yay, Pikachu.
Mynd i anfon Skippy. Yeah. Yeah, mae'n edrych yn timed. Oh, nice. Perffaith. Yeah, mae'n good. Let me just roi mewn y canol o'r screen transform center. Oh, God. Okay, sut di hwnna? Di hwnna okay? Yeah. Ti'n gwybod yr irony yw, Yeah. gallu ti yn hawdd wedi just llwytho Game Boy emulator a neud e ochr ti. Yeah. Sorry am dweud hwnna right nawr, ond o'n i yn meddwl hwnna bore yma. I fod yn teg. O'n i'n meddwl bydde fe way haws achos mae'r files I gyd yna, mae Kieran wedi uwchlwytho nhw I Discord. Ond yeah. Y ffordd yma, fi'n chwarae rai o'r gêm, mae gyd yn ffain. Oh, man. Neu, hyd yn oed, gallwn ni wedi wneud e trwy emulator ar y PC. Yeah. Bydd hwnna wedi bod yn haws. Yeah. Ond ni'n gwybod, ni'n gwybod sut I wneud pethau yn chwithig a fwy cymreth ar y channel ni. Mae'n hwyl ydy e. Yeah, mae'n angen i'r experience. Yeah, bendant. Bendant. Yeah. Yeah, cool. So, fi'n mynd I mynd nôl nawr at Poki Spatty I gwella Pokémon fi achos o'n I wedi curo broc a mynd syth I ymladd. Oh. Right. Ah. Yeah, sorry, mae wedi mynd I 720p a ti'n gallu gweld hynny. Mae just yn... Oh, ni'n cael hwyl heddiw wedyn ni. Yeah. Ti'n gwybod beth, mae rhan o fi, Kevin Penn, yn meddwl, na I just roi PC emulator a rannu hwnna gyda ti, achos bydd yr ansawdd loads gwell. Ond fi ddim eisiau ti regu ar stream yn amlwg neu mynd yn grac. Ti ddim fel na, anyway, ond... Yeah. Dyna ni. Mae pawb yn gallu clywed a... Tiad, mae'n Pokémon Coch wedi'r cyfan, felly... Oes angen e really 1080p? Na. Pawb yn gweud, yeah! Pam ydy'r un ti'n cael fel... bod o hwnna? Okay, achos dyna rhywbeth arbennig I Super Game Boy. Super Game Boy, yeah. Achos ti'n chwarae fe trwy hynny, mae fe'n rhoi'r boda yna. Oh. Yeah, un o'r pethau. Yeah, just dweud edrych ar y gwahaniaeth o hwnna. Ar... Yeah. Yeah, ti'n gallu gweld e. Yeah. Fi'n gallu cymryd y border off, ti'n gwybod? Yeah. Os o'n I eisiau, yeah. Na, mae'n edrych yn nice. Mae'n edrych yn nice. Yeah, mae'n rhywbeth unigryw. Yeah. So, I bobl sydd ddim wedi gweld o-blaen, tiod, mae'n good I dangos. Oh, Flamey, hwnna beth rwy'n fi'n gael. Rwy'n fi'n dechrau game newydd efo Pokémon Red.
A rwy wedi gwneud dim byd arno fe. Literally just wedi pigol o'r first starter Pokemon fi a gwneud dim byd. Gobeithio ti'n chwarae fersiwn diweddaraf. A mae'n Ydych chi'n cael lliwiau y Pokémon ar coch trwy defnyddio Game Boy Color? Kinda. Mae'n fel... Ti'n cael limited colours. Oherwydd mae'r Pokémon Coch yn, like, you know, non-Game Boy Color game. Mae'r rhywsut, sa'n gwybod sut mae'n gweithio, mae'r Game Boy Color yn, like, dangos lliwiau arno fe. Ti'n gallu gweld? Yeah. So mae'n lliwiau, ond mae'n, like, really limited. Yeah. O mae'r Pokémon Crystal fel un hyn. Mae hyn yn actual Game Boy Color games. Hyn yn cael lot mwy o colours, lliwiau ar y game, na'r fel y original Game Boys. Yeah, mae fe'r union un fel Super Game Boy. Neu, ond beth sy'n nice am y Super Game Boy yw ti'n gallu gwasgu botymau a newid y tint y lliw. Mae hwnna'n rhywbeth fi ddim yn credu ti'n gallu neud. Wyt ti'n gallu neud hwnna ar Game Boy Color? Ie, pryd ti'n dechrau y lan, ti'n gallu fel gwasgu'r left button i'r select a mae'n newid i'r okay. Sa'n... Okay. Dwi'n trio ddyn ar ôl battle. Okay. Care head or so. Heading Galen. Yeah, ti'n got golf fel y world yn very coch. Yeah. Yeah, mae hwnna'n dod mas yn really nice. Yeah, dyma fe. Os ti'n troi arno, a wedyn gwasgu fel across, gallu newid fel y, like, up-down y lliwiau a popeth. Os ti'n gwasgu lan, mae'n literally rhoi mewn i'r, ydy hyn like the original black and white? Yeah, I don't know, mae'n fi just wedi bod yn neud neud tactegau ofnadwy achos fi'n trio neud dau peth rhywun pryd. O, fi wedi bod yn taflu hadau, a dim ond un ti'n gallu neud, ond dyna ni. Nôl, neud iawn nawr. Right, swapio nôl, neud y rhan angen. Yeah, ond ti'n gallu gweld literally o'r menu o'r colour palette limited. Ond os rwy'n rhoi mewn y game Crystal. Hey, nesa, big purchase, mae'n ddrud ofnadwy, ond GB Everdrive. GB Everdrive. Nice. Yeah. Ti'n gweld o... Ti'n cael hwnna, ti'n cael... Wel, ti'n gallu cael unrhyw game wedyn am Game Boy a Game Boy Color. Chwarae ar thing. Ar Pokémon, ar Game Boy Color ti. You're hwnna'n cool. Oh, angen newid. I unrhyw un oedd wedi ymuno gyda ni ar y stream di Gwener, sorry, ni di ailadrodd mynd. Just, oedd i eisiau dangos i chi diweddariad gan Hired fan rai o'r symudiadau. Felly, ni di gorfod mynd i save state cyn. They just yn cael mynd gormod o amser i trio. Ac falle, bydd ni'n lefel o nhw fyny'n gwell, neu mewn ffordd gwell y tro yma, dysgu o'r profiad. Fe catcha, ges i fy giro eto. Myrddin. Beth sy'n esblygu? Yay! Hooray! Dracanen. Si, bydd... Ni di safio amser mewn
ffordd, achos os byddwn ni wedi gorfod rhoi yr enw sydd wedi cael ei gyfieithu gan turn y mewn, is ni. Yeah. It's like, byddwch hapus, byddwch. O, mae ti'n cyfra allan, tipyn bach. Dwi'n arafu. No, na ti'n ôl. Yay. So, rwyf y voice ti yn cyfra allan yn y reswm. Real. Fel na. Yeah. Byddwn ni'n sôn am cyn, felly ar y Super Game Boy, chi'n medru gwasgu X a newid e o pob i gwyrdd ar unrhyw pwynt. Hefyd, mae yna thing lle chi'n gallu tynnu llun eich hunain o gwmpas o border os ti eisiau. Yeah. Bach o hwyl. Rhywbeth wahanol. Yeah, creu'n un yn chwarae. Josh, ti wedi colli lot o setups a newid pethau o gwmpas a trio pethau technegol allan. So, yeah, hoffwn i ddweud bod e gyd wedi mynd yn llyfn iawn. Mae dal pobl yma. Yma o hyd, come on. Fi'n caru shorts, maen nhw'n gyffyrddus i wisgo. Okay. Youngster eisiau brwydro. Whittle. Yeah, mae'n mynd yn okay. Falle bydd Stephen Turner yn ymuno gyda ni rhyw pwynt, ond mae fe wedi dweud ar ôl cinio, felly wyr, falle oedd e'n meddwl te. Dwi ddim yn siŵr. Falle oedd e'n meddwl te. Dwi ddim yn siŵr. Dwi'n mynd i dweud Tories. Mae Josh fi, o na, mae'n ffain. Dwi'n dweud. Sorry, ymarfer corff wedi bod yn taclus o stafell. Ydy e? Yeah. Hello, Stephen. Wel, ni'n muted i fe, ydyn ni. Oh, da. Ydy eisiau mute o Skype a unmute o Discord? Yeah, go on te. Go on. Helo! Siamai! Sut wyt ti? Da iawn, diolch, sut wyt ti? Iawn iawn, diolch. Da iawn. Morgan, ti yma? Fi yma, ond fi just... Y thing yw, achos fi'n... Dim modd, really, fi troi'r game audio lawr, os e? Mae'n eitha dawel. Ie, ond be fi'n dweud yw, i fi'n gallu clywed chi yn glir. Diolch y pwynt? Ar y... Ti'n probably gallu rhoi lawr ar audio mixer. Just tipyn bach. Bottom right, gwasgu ar y speaker windows, so wedyn volume mixer. Oh yeah. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. So os fi'n mynd i fel thing audio manager fy hun? Yeah, trio hwnna. Ah, yeah. Sound mixer fe, volume mixer. Okay. Speakers. Okay. Na speakers then. System sound. Ding. Os ti'n mynd like audio open volume mixer. Oh yeah. Bydd. Oh, okay, mae draw i'r game capture, mae'n gweithio'n fine nawr. Wei. Sorry yna pawb. So, hello Lynette, hello Steve. Wel, mae Stephen newydd ymuno. Oh. Stephen? Siamai. Siamai. Ti di gweld bod ni di... basically, wrth i ti chwarae, bydd ti'n gweld bod Kieran wedi ychwanegu'r symudiadau hefyd? Ie, dwi'n gallu weld hynny. Ti'n gallu gweld.
Sioc Rhan. O, sioc. Ond, mae'n meddwl bod beth wnaethon ni di Gwener, ni di mynd nôl un, ond sem really ots. O, na. Mae'n werth e. O, Achos ni'n gweld y gwaith caled sydd wedi cael ei wneud. Mae Lynette yn dweud audio a game yn swnio'n iawn. Hello Josh, hello Kieran. Iawn, diolch, audio'n iawn ochr fi. Fantastic. Great. Mae Owain wedi bod yn amyneddgar iawn yn sort of ei gyd mas. So ni wedi dewis wneud pethau y ffordd hawdd, achos dyn ni beth yn. Ond good. Hei, campion, fi nath ni. So, mae'n gret. Os chi yn, a chi ddim wedi ymuno gyda'r Discord eto, please, dewch chi ymuno yn y Discord, achos mae proses yma wedi bod yn un o ran diweddaru'r gêm, a mae pawb yn cefnogol iawn o ran datblygu pethau, a just joio yn yr hwyl, really. 12, ni lan i 12 nawr, ffantastig. Dyna'r siop merch newydd dod lan. I ti! Ti o beth? Geithon ni gymaint o sioc noswaith o'r blaen. O'n i'n nghanol chwarae Stanley Parable. A gafon ni hysbys yn dod lan yn dweud mae rhywun wedi prynu Chris, beth oedd e, tank top. Oedd e just un o'r pethau yna, ond ni just... Ti yn anghofio weithiau am yr... diolch am y dilyn, Emrys Obo. Diolch, Emrys. Hei, Emrys, ni'n mynd i cael chi ar. Ni wedi dweud hyn am spel nawr. Mae we fiber cyflym dy ti nawr. Stym esgus, ni'n mynd i chwarae. Fi'n gwybod mae Emrys yn fan mawr o gemau retro. A fi'n keen iawn i mynd trwy falle yr Sega Mega Drive Classics Collection dy fe. So, come on. Fi ddim yn galw ti mas mewn ffordd heriol fel eisiau ymladd, ond fi really eisiau ti wneud stream rhywbryd, bydd hwnna'n cool. Fi'n gwybod mae Emrys wedi bod yn gweithio ar troi PC fe mewn i system, fel emulation console system, a chwarae'r hen retro games a hen gemau. So, Croeso. A diolch am ddilyn, a... Gael ni gwybod. Hoffech newid Pokémon. Na. A os chi eisiau copi o'r fersiwn diweddaraf, fel ni'n dweud, a fi'n ailadro fy hun, a broken record, ond just ymuno yn y Discord, a mae yna tab sy'n dweud, neu sianel tab sy'n dweud ROM hack Cymraeg, a mae'r fersiwn diweddaraf fyna wedi i'w chlwytho gan Kieran. Dwi'n wastad yn anghofio i checkio'r Discord. Dwi ddim cweit yn deall e. Be sydd ddim yn deall? Discord. Wel, dwi'n anghofio checio fe. Oh, right, yeah. Dwi heb arfer. Property crash. Na, mae'n good. Mae'n good. Mae fe ar mobile fi, felly dwi'n cael peth sy'n dangos pryd mae peth yn dod fyny. A fi'n checio fe'n gyson, achos mae'n ffordd da o cadw mewn cyswllt. A wedi bod yn gret ar gyfer cael yr audio mewn i streams. Wel, Wel, Lynette wedi dweud bod hi wedi lawr lwyffor yr hen game pinball hwnna, Windows XP, Ffiliffest Ar-Lein neu rhywbeth wedi e. Na, pinball, Pikachu pinball, ti'n meddwl? Na, ni wedi dweud pinball oedd ar Windows XP. Oh my gosh. Was it? Alright. Hwna'n... pinball neu rhywbeth. It was so much fun. Wow. Dwi'n cofio chwarae hwnna mewn ysgol. Star y cymryd i hwn. I'll checio fe di. Wait, book up on o mas. Yeah, 3D Space Cadet. Mor hwyl a nostalgic. Bydd i'n hoffi Pokémon Pinball. A fi? O'n i'n hoffi hwnna. Mae gen i, rwyf fi'n prynu un o'r eBay.
Where is it? Mae gen i enw there. Literally, Pokémon Pinball. Mae'n weird, rwy'n never wedi gweld. Be, yr un coch enfawr sy'n fflachio golau? Na, mae'n... Y gêm y hun? Hyn. Actually, I'm try a blue fan, so ti'n actually gallu gweld e. Crash on. Oh, yeah, mae hwnna yn un mwy. O, ti angen battery AA gyda fe? Or mae'n cael blymyn vibration motor. Am y rumble, yeah. Yeah, my rumble motor mewn a game cartridge. Like, what? Oh my god, fi eisiau fe just am hwnna. Fi'n obsessed gyda unrhyw beth random accessories sydd fel... I rai bobl yn gael nhw'n gimmicky, ond I fi, maen nhw'n genius. Yeah. Mae gen I dau fel, rwy'n fi'n gweld nhw ar eBay, roedd like 2 games efo Rumble Pack, or efo Rumble, roedd yna Pokémon Pinball a Star Wars Episode 1 Racer. Oh, class. Pod Racing. Ond anffodus roedd dim covers. Ond hwnna fe marro. Na. Na, os ti'n person sy'n hoffi just chwarae'r gêm, fi ddim yn credu mae yna ots am yr holl thing yna. Fi gwybod mae yna pobl sy'n casglu pethau. Tiod, a mae hwnna'n ffain, ond I bobl sy'n just eisiau chwarae, does dim ots da fi, os does dim covers, just bod nhw'n cael ei gorchuddio mewn ffordd, cadw mewn ffordd diogel. Na. Caledu. Yeah. Os mae'n ar disc, yeah. Ti angen cover. Am y disc. Yeah. Maybe even like scratch. Na, bendant. Mae'n cofio roedd hwnna like basically fad yn y 2000 cynnar. Roedd fi'n gwneud e hefyd, ble roedd pawb yn rhoi discs mewn un o'r blymyn like booklets nhw, like efo'r zip. A ti'n rhoi fel y discs I fewn, in like little plastic. Oh, yeah. Things. Oedd hwnna'n practical thing hefyd fi'n credu. Yeah. Ond roedd loads o pobl yn just colli'r cases. Yeah, dyna pam. Dyna'r prif reswm. Fi'n credu os bydd pobl yn meddwl, a mewn hindsight yn meddwl nôl, bydden nhw yn edrych ar ôl stuff yn well. Yeah. Ond, wedig os gyda ti brawd neu chwaer neu rhywun ifancach sydd ddim yn digon hen I edrych ar ôl y stuff yma, maen nhw'n torri mor hawdd. Oedd PS1 yn ofnadwy. Oedd y design y covers PS1, un o'r designs fwy... Ofnadwy. Felly, tiod, yn y sefyllfa yna, bydden ni'n dweud, mae rhaid cael Kieran dweud maen nhw'n trash, a mae fe'n wir. Yeah. Ti'n gwybod beth oedd y covers gorau? Mega Drive. Sorry, Mega Drive. More solid, right? A fi'n gwybod ti'n dal cartridge sy'n sefyllfa wahanol, ond mae dy fi, o'n nhw'n y plastig a popeth o fyna, a mae rhaid edrych ar ôl cartridge, achos, mae Mega Drive yn great, mae nhw fel VHS cases, Yeah, na, bendant. Sturdy as a brick. Taflu nhw off to, fine. Cambian. Cambian. Wel, dyna wedi dweud, definitely Mega Drive. Adre, mae gen I dal y gimmick refiol ar castles. Yeah. A bydde ti'n dwp I taflu allan ar ddamwain Mega Drive, achos, ni'n sôn am dros 20 mlynedd siŵr o fod. Na, mwy na 20 mlynedd. So, fi dal yn really hapus gyda'r ffaith nes I ffeindio Super Nintendo controller fi mas yn y shed. Fi methu credu fe, mae'n swnio, fi'n just yn ridiculous, ond fe fi'n credu sydd wedi digwydd yw, weles I hen bag melyn mudiad meithrin mas yna hefyd, so fe fi'n credu sydd wedi digwydd, mae wedi cael ei stwffio mewn fyna, wedi cael ei taflu allan, yn cael clear out,
Fi'n gwybod, shed o drysor, fi'n gwybod. Cass is Super Famicom, the struggle is real ac really drud. Beth wy'n Yeah. nhw edrych fel? No. Ti'n beth bydd yn nice hefyd, Emrys? Fi'n gwybod mae collection really dda dy ti. Mae Kieran gyda collection dda o fel game fideo a game retro. Bydd e'n nice i wneud falle stream fel podcast, video, podcast stream, lle ni'n dangos ein casgliadau i'n gilydd. Achos, i reina chi sydd gyda casgliad, mae'n neis o bryd i gilydd os chi gyda ffordd o wneud i gweld. O'n i'n gweld llun naeth Kieran danfon o'i casgliad fe, a just siarad trwy rai o'r prif pethau maen nhw wir yn hoffi. So bydd Emrys, bydd hwnna'n good, achos fi'n gwybod mae fe'n casglu gemau. Nawn ni cael... Nawn ni edrych mewn i trefnu hwnna rhywbryd. Mae Owain gyda casgliad hefyd. Stephen, ti dal yna? Ydw, sgen i ddim byd i ddweud. Na, mae hwnna'n ffain. Ond beth... O ran y casglu gemau, oes gyda chi hen gemau neu efo just y stuff newydd mwy... Mae gen i SNES, Nintendo 64, ac... GameCube. A gen i'r Wii U. Nath neb arall prynu Wii U. Na, oedd hwnna'n un o'r pethau na oedd tipyn bach yn kind of hit or miss oedd e. Nath o ddim hysbysebu'r Wii U yn dda iawn. Na, oedd e fel cyfrinach, os oedd pobl yn mynd am nuts am fe, bydden nhw'n hysbysebu, ond yn ei bai am hynny, oedd e bach right, Wii U, ni ddim cweit yn siŵr. Mae Lynette Cosplay yn dweud, Nintendo yn pob console yn carfwrdd, pob box, mae'n insane nhw'n edrych yn greit ddo. Lynette Cosplay, mae hwnna'n swnio'n ffantastig. Gen i gemau PS1 yn Caerdydd, ond gem a Mega Drive, gem Lemmings, Michael Jackson a'r gemau Sonic. Wel, mae Michael Jackson ar Mega Drive yn iconic game. Cadw hwnna'n saff. Nes i chwarae ar Pandora's Box 6, a game, arcade game o Michael Jackson. Oh my god, am game doniol. Soundtrack Michael Jackson trwyddo fe gyd, a just hollol random. Ydy hwnna Moonwalker? Michael Jackson's Moonwalker. Ond mae'r arcade version tipyn bach yn wahanol. Ydy e? Ond mae dal gyda'r essence o'r game, ond i fi mae'n gwell. Na, review pob amser chwarae hwnna mewn yr arcade. O ti? Pa arcade is ti? Wel, rydyn nhw'n cael ei mewn caravan park, rydyn nhw'n pob amser mynd i yn yr Isle of Wight. Like in the games room, fanna. Wait a sec. Oedd rieni Rhys fi'n credu yn perchen ar caravan park yn Gorllewin Cymru, a fi'n siŵr fi'n cael bach o deja vu. O na, oedd e'n dweud am game arall fi'n credu, ond tybed, you know? Obviously, mae loads o caravan parks Gorllewin Cymru. Wel, we're hyn mewn Isle of Wight. O na, sorry, dim yn un lle. Ond roedd nhw'n cael Michael Jackson Moonwalker mewn fanna. A Teenage Mutant Ninja Turtles. O Teenage Mutant Hero Turtles. Roedd yn yr un UK. Beth, yr un Llangrannog apparently oedd wedi newid pan o'n i'n mynd yna, ond cyn fi oedd e'n Double Dragon neu rhywbeth, oedd e'n dweud, so. Nice. Classic. Here we go. O'n i hefo Wii ond dim Wii U. Sut oedd chwarae arno i cymaru gyda'r Wii, Stephen?
Kieran dweud classic, Lynette. O'n i'n lyfio mynd i'r arcade yn Haven neu maes Pwllheli. Oh, yeah. Ni angen arcade yn Caerdydd, un newydd, just efo'r level classics. Wel, chi'n gyda'r arcade vaults sydd yn, rhywbeth yn Negryw. Hwna ddim yn arcade machines, though. Na, mae ddim. Mae ddim gyda'r fflachio a'r kind of... Yeah, fi'n deall beth ti'n dweud fan'na. Remember, proper arcade, efo, arcade cabinets, pinball machines. Yeah. Oh, fydd hwnna'n gwych. Arcade vaults a Kongs hefyd, yeah. Mae Kongs, maen nhw ddim yn cael fel... Maen nhw'n gynnu yn cwbl, mae'n really good. Rwy'n cofio chwarae Street Fighter mewn Kongs. Ooh, nice. Rwy'n fi'n colli. Yeah, oedd... ti wedi gweld y one-up game... one-up cabinets. Och ti'n gallu prynu nhw fel agos. Nhw fel yn three-quarter cabinet. A... os oedd fel sale mawr... Roedd arcades kind of wedi dyfalanu pan o'n i'n tyfu lan, ond roedden ni'n chwarae game Dinosaur King yn Butlins pryd roedden ni'n mynd yna. Fi'n credu mi oedd hwnna efo Double Dragon hefyd. Mi roedden ni'n partel efo Virtual On. Roedd Dinosaur King fel Pokémon, ond gyda dinosauriaid. Oh my god, oedd hwnna'r un ble ti'n cael y cards? Like the cards yn dod allan. A ti'n collect nhw, a ti'n dynafio nhw am fel... A ti'n sganio'r cerdyn. Oh my god, really anghofio am game hwnna. A roedd 3D dinosaurs yn y fighter rave nhw. Wel, roedd y graphics ddim yn... Os ti'n edrych nôl, roedd y graphics ddim yn rhy dda. Roedd e'n cool. Roedd yn eitha rock, paper, scissors. Yeah. Oh, roedd yn oren! Yeah. Oh my god, really anghofio am hynna. Mae'n teimlad neis pan ti'n cofio nôl I game. O ti'n obsessed gyda mewn rhyw adeg o bywyd ti, nes ti llwyr anghofio fe. Oh my god, yeah! Fi'n teimlo tipyn bach fel, mae hwnna tipyn bach fel Yu-Gi-Oh! Ar PS1. The Forbidden Worlds or rhywbeth. Ie, roedd gen I hynny hefyd. Ie. Oedd y cerddoriaeth Egyptiaidd yn really kind of... Forbidden Memories. Forbidden Memories dyna fe. Atmospheric. Ydy Exodia. Probably dal cael y Ceridins nhw am Dinosaur King rhywle. Ie, dwi'n siŵr mae gen I cwpl mewn box y sgidiau rhywle. Ie. Wel, Lynette yn dweud, lyfio game yna, dwi dal efo cerdiau Yu-Gi-Oh fi. Ie, fi'n credu oedd... Mae Yu-Gi-Oh ar y Switch yn eitha dda, dwi wedi lawrlwytho fe. Oh, right. Just mwyn cofio fy mplent yn dod. Oh, ie. 20 mlynedd yn ôl. Fi wedi gwneud yr un peth gyda Metal Slug X. Ie. Nifer o weithiau. God, fi'n teimlo weithiau, fi'n jyst yn mynd nôl at yr un cwbl o gemau tro ar ôl tro. Just os fi angen you know? Just... Actually, na, fi wedi amrywio lot yn ddiweddar. So, dwi ddim o'r gwael hynny. Roedd Bakugan y peth fi. Bakugan! Bakugan, ie. Oedd hwnna'n hwyrach ymlaen, oedd e? Ie. Rwy'n cofio mewn... Ysgol No. 50 primary school mewn Cymraeg. Gynradd, ie, ti'n iawn, ysgol gynradd. Okay, mewn ysgol gynradd, roedd ni'n cael Yu-Gi-Oh! Arms. You know, the dual decks ti'n cael ar y braich. Ti'n tynnu nhw allan, dal nhw ar y braich, duel! Yeah. Or ni'n just ar y yard efo, gwneud Yu-Gi-Oh! Battles. Yeah. Oh, it was so much fun. Roedd yn hwyl, does na ddim chwarae o chwaraewyr oedran fi yn Caerdydd. Mae mwy rhywbeth ar gyfer pobl ifancach gyda tournament yn Shop Rules of Play Caerdydd. Shop Rules of Play Caerdydd. Okay, cool. Ie, naeth Pokémon a Yu-Gi-Oh! Cael ei banio yn ein ysgol. Ie. Ie, nath hynny digwydd I fi hefyd.
Ie, mae'n digwydd. Thing yw, though, mae pobl yn mynd, achos ni gyd yn gwybod, ni gyd gyda pasiwn tuag at gemau, so ni'n gwybod mae'n gallu mynd yn really gas. Dweud nawr, os, enghraifft, rhywun yn dod a Charizard shiny i'r ysgol, a bachgen arall speitlyd yn taflu fe yn y mwd, chi bound o gael ffait. Falle bydd y ffait ddim yn deg a, ond... Wel, na bydd e ddim yn deg, hel ti'n cael Charizard. Ie. A un shiny. O, na, a llosg ddraig. Llosg ddraig, ie. Mae hynny'n rhy hir yn dydi, bydd hynny ddim yn ffitio yn y gêm. Ie, fi'n edrych ymlaen at gweld beth mae hwnna'n... beth mae Kieran wedi rhoi am hwnna. Oedd y dual disc mor hwyl, ond fy ffrind fi gyda un, ond dwi'n mynd i trio adeiladu un sy'n gweithio. Roedd y bachgen ar y hysbyseb y dual disc yn edrych mor cool. Gyda'r gwall speiklyd ar... Ie. Fi'n credu y pobl sydd yn y commercial ddim yn edrych fel y pobl sy'n actually chwarae'r gêm yma. Os ni gyd yn bod yn onest, oedd e just ddim yn gweithio mas fel yna. Come on nawr. Llosg draig. Dyma bit. Dyna rhan o cod, Kieran, oedd e ddim wedi cael ei gyfieithu, so sy'n ffansio cael bach o... Cofio'r pwynt yna. God. Sim rhaid, nid unrhyw beth. Mae dal lot o hwyl i chwarae. Lan yn yr attic. Oh god. Ti'n cofio, sôn am fel gemau bwrdd a gemau cardio stuff, ti'n cofio Pogs? Pogs? Na. Fi'n cofio. Fi'n hen ti, fi'n lot henach na chi, a mae'n drist bod fi'n trio kind of cael sgwrs yma a sneb... Right, Rhys, wyt ti dal yn y chat na mae di mynd? Wel, os oedd e dal yma, fi'n siŵr bydd e'n deall beth yw Pog. Oedd Pog fel peth bach yma, Lynette yn dweud Pogs, so, yeah. Mae Lynette yn gwybod. O chi angen gorfod taflu nhw lawr a flipio nhw drosodd a chi'n ennill nhw. Dyna'n syml oedd e. Mae gen i shiny Spider-Man, wow. Tiod, fi di troi mewn i fel fersiwn 9 mlwydd oed o fi hun. Spider-Man shiny! Ti fel rhywun o Antiques Roadshow. Yeah. Ond i wneud gyda pethau retro. It's true, yeah. Mae hwnna'n bach o... hwnna'n brifo nawr. Fi'n deall ble o ti'n mynd fan'na. Stephen. Cymharu fi gyda hen berson Antiques Roadshow. Ni'n ti ar un oedran, dyn nhw? Off-brand Pogs yn scandal yn ysgol gynradd ni. Fi'n gwybod, ond o'n nhw'n drud. Oedd dy fi yr actual game gyda loads yn nhw mewn. So ti'n gallu prynu nhw yn y siop cornel am fel... ella yn y dyfodol, dyma peth a fydd yn dod i fyny ar Antiques Roadshow. Byddwn ni'n gwylio fe os bydd ar Antiques Roadshow. Y dad fi'n gwylio hwnna, fi bach Ond os bydd fwy o pethau... gemau fideo a retro byddai bendant yn gwylio. Na, Emrys o gyda pwynt teg. Fi'n credu oedd bach o bopeth dy fi gyda'r Pogs. Ond o'ch chi gallu cael flippers, dyna'r gair. Flippers, o'n nhw wedi wneud allan o metal. So chi'n neu plastig fwy trwchus. So ti'n gallu taflu nhw lawr a nhw'n gallu flipio'r thing drosodd. Oh my gosh. O'n i'n cofio, mae'n just dod yn atgofio nôl. Oedd fel tall boy fel wardrobe dyn ni, a fi'n gallu cofio'n union lle o'n nhw'n eistedd ar y top, a chi'n gael fel byrddau gêm i gyd arno fe, a god, gofod roi nhw gyd nôl. Oedd e ddim yn rhy gwael, achos jyst yn slotio nhw mewn, ond yeah. O'n i'n hel Pogs tan o'n 12, ond dysgu fod Pogs yn game yn 14. Ti'n nuts, really? Achos, come on, beth yw'r gweitha sy'n gallu digwydd gyda Pogs?
Mae'n slippery slope I gamblo, ond ydy. O. Nes I ddim meddwl am hwnna, Stephen. Ydy Weedle di esblygu? Dwi heb weld. Ydy. Dwi'n gwybod ni methu newid y cyfenwau. Llys yma. Ie, ond wnaethon ni wneud e cyn. So, dyna'r problem nawr yw, mae'r save state yma, mae'r popeth ni wedi enwi ddim yn mynd I esblygu a newid ei enw. Ond os ni'n cadw popeth fel y greiddiol, bydd e yn newid enw. Taflu tant. Mae'n well na taflu llunyn oedd fy nghyfeithiad. Os ddim digon o le. Roedd chi'n gallu cael pogs a pethau mor cool mewn siopau cornel a 10 pence fferins. Cofio safio pres cyn I mynd i'r siop I cael pethau o siop Caxtons cyn dal bus. O ie, mae'n dod o fe nôl. Dwi'n gallu edito save file I cael gwared o'r digenwau. O, dyna ni, Ciron gyda ateb I bopeth. Seriously, mae fe'n sôn am fel actually cymryd amser I wneud. Diolch Lynette am rannu'r stream. Diolch mawr. Dyna Rhys yn awso. Gath I nôl. Dwi'n credu nes I newid enw Spiro ar ôl I fi anfon y ffeil. Okay. Dwi'n cofio. Felly yds. O wel. Wel, ti'n gwybod nawr, os ti'n mynd i'r tabs sy'n dweud slammers! Oh my god, ti'n iawn, slammers, ddim flippers. Be o'n i'n dweud, dyl ti wedi cywiro fi lot cynnen yn sôn am slammers o'r thing. Slammer. Ddim flippers. Dim fath beth os flipper fi di cofio fe'n anghywir slammers o'n nhw. Diolch o Odin. Ni'n siarad rich fanna. Croeso, ddylsach chi fod ar auto-host ond mae wedi bod yn chwarae fyny heddiw. O, pai ffaini. Diolch anyway, mae hwnna'n gret. Fi'n credu chi'n gallu neud e fel manually. Os ti'n clicio ar share. Yeah. Ond dim, dim rhaid, pai ffaini. Fi'n falch bod chi yma. O na, I beth. Ham gas? Ham gas? Oh, na! Just check Beyblades. Oh, love Beyblades. Nawr. Dwi'n credu nes I colli Beyblades. Roedd hi'n just rhy hun. Ie, a fi. O'n i'n yn y un categori a ti am y tro cyntaf. Beyblades so cool. Roedd fi'n cael the arena. Ac roedd fi'n cael knock-off Beyblades. Okay. Ac roedd nhw'n y best y knock-off Beyblades oherwydd pryd roedd nhw'n cael ei defnyddio loads o gweithiau a wedyn nhw'n cael big hit, bydd nhw'n shatter off. So roedd fi'n always hwyl cael Beyblade battles efo fel y knock-off Beyblades oherwydd ar ôl like a couple of battles bydd nhw'n just explode off yn yr arena a bits of Beyblade yn pob man, it's like yeah! Ond ti'n gwybod o'ch chi'n lladd soul rhywun trwy torri stuff? Peidiwch meddwl am fe, mae'n ffain. Oedd e ddim yn upsetio ti, oedd e? Ti'n hapus, so, you know. Right, fi'n teimlo fi'n dysgu mwy amdano ti, Owain. Okay, lyfio enwau neu knock-off Beyblades neu o pethau in general. Yeah. Cool. Beyblades, so much fun. Nhw dal gwneud nhw, nhw dal dod allan fel new series o Beyblades, like ti gallu prynu a popeth a battle. Recofio, rwy'n fi'n cael Beyblade hyn. Rwy'n da ganfol fo, mae'n lan o grisiau rwy'n meddwl. I mynd. Mae'n lan o... Actually, mae'n lan o
stafell fi yn y cornel. Mae fel Beyblade hyn, pryd mae'n spin-o. Mae fel dau braich yn dod allan. I fel, mae'n fod i gwneud e'n gwell a battle, ond mae'n really ddim. Mae'n just cool. Ie, mae fe'n dda at... dyna ni. Mae'r met pod yma. Right. Pwy... Stephen, o ti di gwylio tipyn bach o'r stream dydd Gwener? O ie, gyda Stephen. Ie. O ti di clywed bod am... neu, oedd e di rannu gyda ni Pokémon Arian? O ie. So, mae hwnna nawr ar ein Discord, felly mae hwnna'n bosibiliad, achos ni wedi wneud eitha tipyn o Pokémon Coch. Yn y dyfodol, ddim yn dweud syth nawr, ond mae hwnna'n bosibiliad i ni wneud fersiwn hwnna. Falle gweithio, falle gallwn ni gael gwirfoddolwyr a cymuned i gweithio arno fe tipyn bach i gwella fe, a wedyn wneud fersiwn... Wel, dwi di enwi'r Pokémon Arian hefyd. Ffantastig. Dwi'n credu, just checkio. Oedd e wedi dweud, mae yna lot, achos mae'r gêm yn hir, mae lot fwy i wneud, ond... Josh Rigg, sori pawb, gorfod mynd eto, ond na i ymuno yn ôl hwyrach mlaen, daliwch ati. A diolch. Fi'n teimlo, mae rhaid i fi mynd i'n ôl snacks a fel siwgr, achos mae bach o dip, ond na, mae'r sgyrsiau ni wedi bod yn cael wedi rhoi lot o egni i fi, achos fi'n credu mae teimlad hyfryd gyda nostalgia. Mae'n eich sôn am fel Pogs a Beyblades a Pokémon. So fe'n rhywbeth chi'n gallu siarad gyda unrhyw un am, o ddydd i ddydd. So, ni'n cael lot allan heddiw. God. Right. Hwyl Josh, gweld chi wedyn. Dra Josh. Right. Myrddin. Paid y cyffwrdd fi. Ie, Myrddin. Myrddin? Myrddin. Las eisiau brwydro. Sigglypuff, come on guys. Oh, Shigglypuff. Come on. Shigglypuff. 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 Dwi'n gallu Shigglypuff. gwneud llais Jigglypuff. Go on te. Diolch mawr. Hwyanger. Oh, nice. Hwyangerdd. Come on Steve, yn rhaid dweud, oedd e'n werth mynd nôl a cael yr holl cyfieithiad o'r enwau a'r thing. Come on. Mae hynny well na sing, yn ydy? Ydy. Bendant. Diolch i fi. Da chi wedi gweld TikTok mock Isaac o tai Harry Potter yn Caerdydd? Dwi byth di bod ar TikTok. Dwi ddim yn deall TikTok. Sorry Lynette, fi heb chwaith. Fi wedi yn ddiweddar jyst i gweld beth oedd e, ond fi methu dweud bod fy mod i wedi treulio digon amser i gweld hwnna. Sorry Stephen, nes i golli hynna, nes i dechrau mynd i cysgu. Beth? Jigglypuff. Sorry. Joke. Nid trust ni siarad. O'n i'n meddwl oedd hwnna bach o dis, achos o ti'n dweud am TikTok fanna hefyd. Sy'n ffain, ni ddim yn meindio bach o gwrthdaro ar ein sianel, achos nawn ni setlo fe fel oedolion ifanc. Banta. Fi ddim yn gallu cyfri fy hun fel oedolyn ifanc ragor, mae'n drist. Fi'n rhy hen. Beth yw'r terfyn? Lynette yn dweud mae'r Hufflepuff yw'r gorau. Wfti Puff.
Dwi'n cofio hynny o'r ysgol. Wff di pwff. Oedd e fod yn joc. Glafenog. Na, mae'n gwybod, Lynette. Ni'n gwybod mae'n joc. ni jyst yn chwarae fyny i fe. Peidiwch â phoeni. Ni'n neud double bluff. Fi'n credu dyna be nhw'n gael o fe. So, yeah, peidiwch â phoeni. Mae'n anhygoel. Right, na i roi ar y rester i wneud, Lynette. Mynd ar TikTok i gweld beth oedd e'n union, so fi'n gallu chwilio amdano fe. Mock Isaac. Mock Isaac. Tai Harry Potter. Okay. So, y tai Cymraeg Harry Potter oedd Wff di pwff, sglafenog, llei rheol a crafangfran. Mae'n swnio fel rhywbeth bydde ti'n neud, Stephen, i bod yn dig. Na, dwi'n cofio darllen hynny yn yr ysgol. Oh, right, okay. Harry Potter a Maen yr Athronydd. Ond nath nhw ddim ond neud yr un cyntaf. Oh yeah. A llyfr, ti'n sôn am y cyfieithiad, yeah. Deall beth ti'n dweud nawr. Nath nhw roi copau i'r ysgol. Fi'n gwybod mae Gracynnin ddim yn cael ei effeithio gan... Oedd hwnna'n risky. Mae potion da fi ddo, so... Mae jyst yn mynd i parhau... Aha! Dyna beth o'n i eisiau fe wneud. Pigiad o enwyn. Dyna un o'r pethau fi ddim yn deall. Pam y sŵn yna ar gyfer anablu? Fi ddim yn cofio hwnna yn yr un greiddiol. Methu clywed gêm. Ti methu clywed y gêm? Na. O gwbl? Be, ar y stream? Efallai mae'n just fy nghyfrifiadur. O, pa i dweud hwnna? Dwi'n gallu gweld y gêm. Oes unrhyw un arall ddim yn gallu clywed y stream? Clywed y gêm? Y stream, neu wyt ti'n gwylio y stream Morgan? O na, cofio, dwi'n defnyddio'r iPod fel microphone. Dyna pam then. Oce, hwnna'n ffain. Oce. Peidiwch wneud hwnna i ni, Stephen. Os o ti yma gynt, beth ti'n gwybod, y ffaff ni wedi mynd trwy i sortio hwn, a ni wedi bod rownd y tai i gyd i sortio fe. So please, peidiwch a roi gwybodaeth ffals i ni ynglyn â'r setup. Please. Jeez. Sorry, dyna mor grac a fi'n gallu mynd. Fi wedi blin o gormod. Oh god. O na, nes i ddim actually wneud awakening. Okay. Dylen ni wedi wneud hwnna i head y sword o, achos... Na, mae'n ei fe. Bydd fi nôl mewn munud, lads. Cool. Diolch. Na. Lwcus fod y hadyn yna'n cymryd. Wel yn eto, mae'r game ar stream yn iawn. Yeah, just Stephen! Just yn... Dwi ddim yn deall technoleg. Hei, Stephen, fi dal angen i ti gael webcam boi. Achos wedyn bydd yn... Gallwn ni gael y tri o ni fan hyn yn sgwrsio... Siwr bydd ni'n gallu ffeindio ffordd yn neud e. O, mae gyda ni llais ti am nawr so. Mae'n ffain. Diolch. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Dwi'n just checkio'r Pokémon arian. Yay. Chwipwydden. Chwipwydden? O, rwy'n credu fod hynny ddim yn ffitio. Mae wedi ffeindio ffordd o wneud e rhywsut. Ciaran boi. Mae sgiliau ti just anhygoel. Anghredadwy. As ni'n gwybod achos... Ni di
fi wedi trio wneud hexadecimals mewn NES a newid nhw, a fi'n gwybod faint mor tricky ma fe, so fi'n gwybod mae hwn ddim quite yr un peth achos Game Boy game yw e, ond dal, mae angen skills i gallu wneud hynny. Dyna fe, Myrddin, mennill. Yeah. Na, ddim good. Nes i joio'r stream di Gwener gyda Stephen Rule, achos oedd e'n neis i gwrando ar stori fe o sut beth wnaeth ysbrydoli fe i dechrau hwn. Yeah. A fi'n credu mae beth maen nhw wedi wneud yn Gwlad y Ia o ran cyfieithu gemau fideo a'r syniad yna yn rhywbeth gall digwydd yng Nghymru a cael effaith arbennig. Weles i'r erthygl ar Cymru Fyw heddiw yn dweud, mae hwnna'n ffordd realistig falle o cyrraedd miliwn o siaradwr, achos dwi ddim yn digon jyst i gwybod, ond chi angen defnyddio fe? Yr erthygl gyda ti? O'n i ddim eisiau dweud yn rhywbeth, Stephen, ond nes ti dod efo... nes ti dod efo ni. Ti di gweld hwnna, Stephen? Ie, mae gen i'r... Oh, good. God. Na, chwarae teg, o'n i'n really hapus dy fe, achos mae gemau fideo yn cael pres really gwael fel arfer yn y cyfryngau cymdeithasol. A oedd e'n neis mae Alex Humphries yn bendant. Chi'n gallu gweld bod hi'n gamer a bod hi ar ochr y gamers yn y sefyllfa yna. So, yeah. Yeah, diolch yn y cosplay. Yeah, then good. Oedd raglen fail, sef fel news round yn Gymraeg. Oedd hwnna ymlaen, a wedyn oedd newyddion am hanner awr i 7, a oedd erthyglau wnaeth Alex Hampton really gefnogol o beth ni'n trio wneud, a oedd lot o sylw wedi dod i'r projects o gyfieithu gemau i'r Gymraeg a'r y potential yna, a hefyd o ran beth ni'n trio wneud o ran streams a creu cymuned a Discord a pethau. So, na, o'n i'n hapus achos mwy o bobl sydd yn gobeithio gwybod amdano ni a gwybod am cymuned, o fwy o pobl sy'n gallu gyfrannu ato fe a fwy pethau diddorol Cymraeg sy'n mynd i bod mas yna. So, yeah. A gobeithio, bydd e'n ffordd da, fel mae Lynette fel mae dy ti stream, mae'n ffordd da i ni gallu hyrwyddo pryd mae streams ni'n mynd hostio streams yn gilydd. Felly, na, mae wedi bod yn gret. O, bendant. Ti o beth, mae journalist yn gallu gwneud i chi edrych yn ffantastig neu'n ofnadwy. Mae fyny nhw, really. Mae gwybodaeth mae popeth yn dwylo nhw, a o'n i'n really hapus, a bydd rhaid i fi diolch i Alex am wneud yr erthygl yna, achos o'n i'n teimlo bod hi wedi... Oedd hi'n onest iawn, a oedd wedi dod ar draws yn dda, ble gallai fe, wedi mynd o dda. Ond i fod yn onest, o'n i wedi cael digon o sgyrsiau gyda hi i ymddiried digon yn ddi bod e'n mynd i bod yn iawn. Anyway, o'n i ddim yn am hi, ond na, yn good. A mae'r amseru wedi bod yn eitha da, achos y marathon stream heddiw, bydd neb really mae'n anodd hyrwyddo stuff i cynulleidfa newydd, ond yn amlwg trwy'r S4C. Mae digon o bobl yn gwylio fe. Beth yw hwn? TM12. Wedi tan TM, ynddo roedd taflu dŵr. Water gun. Water gun, yeah. Oh. Ratata? Go on.
Fydd e'n dda yn erbyn Pokémon Carreg, fydd e? Be, dŵr, ie. Ie, so... Ynddo roedd disgwyl. Disgwyl. Dysga disgwyl i'r Pokémon. Mae unrhyw un yn gallu dysgu. Na, mae ddim mor dda hynny disgwyl. Methu cofio beth yw disgwyl. Fy ngwaith fy hun. Brilliant. Oh my god, Rhan yn sefyll lan. Mae penol fi i'r brifo. Eistedd fel. Oh, Stephen. Right, Stephen, ni wedi dweud rhywbeth. Tan 4 o'r gloch, neu 6 o'r gloch, ni wedi hyrwyddo bod y stream yma'n addas i blant hefyd, okay? Nes i ddim dweud unrhyw. Na, nes ti just neud sŵn fel, you know. Achos, actually, dim ond oedolion bydd yn deall y reference na o fel carry-on films a pethau, felly mae'n ffain. No, references gwaith mewn SpongeBob. Oh, ie. Mae fel pryd ti'n gwylio Shrek. A bydd e oedolion yn deall jokes. Oh, bendant. Fel na, pan dwi'n edrych nôl ar nodiadau sydyn fi. Beth yw dweud? Definitely fydd na ddim cymdeithasol wythnos yma, ond fyddai'n nôl gyda chwedlau wythnos nesaf a mae'n pwysig helpu'n gilydd. So bendant, os chi ddim wedi cael cyfle i gweld Lynette, mae'n storiwr a mae'n artist anhygoel o ran tynnu lluniau a creu gwaith celf. So bendant ychwanegu hi, ddilyn hi ar Twitch, achos o'n i'n dweud o'r blaen, mae gyda hi ffordd o siarad a ffordd mae wedi gwneud y stream. Mae fe'n ymlacio chi. So os chi wedi cael diwrnod prysur neu llawn stress, mae gwylio rhywun yn gwneud celf really nice a siarad, mae fe'n really cool. So, chwip then. Fel na pan dwi'n edrych nôl yn nodiadau sydyn fi. Anhygoel, mae cartŵn ar gyfer plant yn gallu rhoi joc oedolion sydd ddim yn cael ei notisio tan dych chi'n gwylio nôl fel oedolyn. Ie, mae hwnna'n wir. Mae loads yn nhw. Mae storiau fel, cofio Rupert the Bear a... Na, ddim, Paddington Bear. Os ti'n gweld stories greiddiol Paddington Bear, fel oedolyn, darllenwch nhw achos byddwch chi'n synnu ar humor, falle, gallu dweud, yr awdur. Right, be fi'n gwastraffu amser gyda Hedysor pan mae dy fi sgathu. Sgithu. Ond ys ddim symudiad hedfan, sgithu neu sgathu. Mae Gus dal yn cryf yn erbyn e, ond Na, mae'n normal. A fi'n credu ti wedi dweud wrth i hwn, ond o'n i ddim yn deall beth oedd pwynt ti. Dwedais ti hwn cwpl o weithiau, a o'n i jyst yn mynd, a fi ddim actually cymryd mewn. Ond mae'n dweud felly... Mae'n gwneud sens. Gus, And? Oh god. Ydw i'n gallu beio blinder cwsg? Dyna'r unig thing fi'n gallu meddwl am. Mae wedi bod yn... Wel, ni hanner ffordd trwy'r dydd, kind of. So ni'n mynd i mynd tan 10. So, hoffech newid Pokémon na. Rupert the Bear. Oedd fi llun, oedd illustrations Rupert the Bear yn hyfryd. A oedd cyfres teledu, oedd e? Rupert the Bear. Rhywbeth fel yna? Mae hynny'n gofod. Sub-goal ni ar y stream. Na. Sub-goal. Ni wedi cael cwpl bore yma.
mynd lan at 8. Woohoo! Current amount of timber hyn yn awr di. Dal dweud 5 ar y blwmyn. Beth, dwi'n aros i ffrindiau ffeindio fi yma. Yn yr ogof. Ie. Yn yr ogof, ie. Lle fwyaf diogel yn y byd. Gyda Pokémon Dieithr. Ie, dwi'n cofio gwylio, ond i'n hoffi'r style celf. Ie. O, dwi wedi newid cliff... O, hang on. Hang on. Head yn gelyn. Dwi heb diweddaru'r Pokémon. Whoops. Cleferi. Gwybwydden. Okay, beth sy'n cryf yn erbyn Cleferi? Ymladd. Sgen i ddim ymladd. Dwy. Beth sydd yn... Beth yw'r ail option sydd yn eitha gryf? Just ymladd. Just ymladd. Mae'n normal type. Rattata felly? Na, yn y generation cynta, dim ond ymladd sy'n cryf yn erbyn. Right. Bydd popeth arall yn... fine. Dim byd yn wath yn erbyn. Dim effaith ar Pikachu. Dyna beth o'n i eisiau. Come on. Oh god. Oh no, dwi wedi reset o'r goal i 0. Hooray! Dang. Dwi wedi cael 0. Beth oedd clyffer? Delwyth. Roedd cyneuon cartŵn mor dda hefyd fel intro 90au X-Men. Ti'n gwybod beth o'n i'n canu i fy meibion diwrnod o blaen? Thundercats, Thundercats, Thundercats a loose. Na? Narf. Okay. Sorry, Beth. Okay, hoff... Right, mae hwn yn cwestiwn i bawb. Mae hwn yn pwynt ddal yn et. Beth yw eich hoff can cartoons o'r 90au? Nôl mewn eiliad, mynd i wneud bwyd cyn enaid coll ar gyfer 4. Okay. Diolch byth, mae hwn yn ochr o wain. Oh gosh. Fi jyst yn falch bod ti gyda enaid coll, so sdim faff. O'n i wedi cael maximum faffage ar y stream yma. Fi ddim yn proud o fe, ond, you know, dyma sy'n digwydd. So... mae dal pobl di aros gyda ni. Thundercats yn anhygoel, mae'r un newydd ddim o'r dda. Oh my god, mae Thundercats newydd. O ia, ar Netflix. What? Mae'n sioc i fi. A mae yna She-Ra newydd. She-Ra? A mae nhw... Pa i dweud bod yna He-Man, Masters of the Universe newydd. Ie, mae hynny do mas hefyd, ond mae nhw di neud She-Ra newydd. Sut fi ddim yn gwybod am y pethau yma? Byw mewn ogof na'r ffarm, rhywun peth yw e. 90 X-Men neu SpongeBob. Dyw SpongeBob ddim yn 90au, sorry Lynette. Ti'n meth... Mae'n 90au hwyr. Ie, 90au. Oedd e? 90... Ie, 99. Yes. 90au hwyr. Seriously? Ond... Eder Nedi. Oedd hwnna Nedi? Ie, Eder. Hwna'n 99 hefyd, technically. Alright, os ti'n mynd i dweud pethau fel na, cat dog, cat dog. Alone in the world, little cat dog. O beth am... Oh, no. Hey, Trodon. Trodon. Thunderwave. Cool. Colli? Pokemon clearly top tier. Yeah. Thema Pokemon a thema Digimon. Oh yeah, Pokemon. Mae She-Ra yn Bendant. da fel... Beth fel... Oh my gosh, mae'n... Beth fi'n... wedi colli... Na, mae She-Ra yn cweith dda fel rhywbeth gwahanol yn lle reboot. Ie, maen nhw'n debyg ar ôl byw ar ffarm hefyd. Mae Pokemon clearly top tier. O'n i'n bod o'n 90... O'n i'n meddwl bod e'n 90au un eiliad. Na, ti yn iawn, falle 90au hwyr oedd e. Ond fi jyst yn teimlo bod e'n re-modern i fod yn 90au. Digimon. Yes, Digimon, Digital Champions, Digital are the champion.
Come on, hwnna mor grungy a fel underground, ond dyw e. Digimon, digital monsters, digital are the champions. Rwy'n cofio gwylio Digimon, ond byth gwybod beth yn y byd oedd yn digwydd. Ti'n beth, o'n i wastad yn teimlo, o'n i methu hoffi'r dau, o rhaid I fi pigo un fel Mega Drive a Super Nintendo. Erbyn hyn, mae dyfu'r ddoi, a oedd dyfu'r ddoi yn tyfu fyny. Ond mae rai pobl yn dweud just hyn i'r llall, a o'n I just yn Pokémon all the way. So o'n I teimlo, o'n I ddim yn mynd I gwastraffu fy amser gyda Digimon. Sorry pawb, os ti'n hoffi hwnna neu peidio, dyna yw fy mar. Tough. Na, os chi'n fans mawr, sorry, ond ie, fi ddim yn deall chi. Na, mae'n okay I gael barn ar pethau. A, rwy'n just gwylio beth bynnag oedd ar y teledu. Roedd y sioe Digimon yn well na sioe Pokémon. Ond mae'r gemau Pokémon yn well na'r gemau Digimon. Okay. Wel, mae Lynette yn dweud, mae gen i dal teg am Gatamon. Ia, roedd yn ysgol hefyd o'n i'n hoffi'r ddau, ond designs Digivolutions mor cool. Blasphemy. Fi gyda Kieran ar hwn. Oh, na. How dare you? How very dare you? Brilliant. Roedd thema Dexter's Lab. Oh, Dexter's Lab, yeah. Bonio'r stori. Wel... oce. Ni'n colli'r un o'r theme tunes mwyaf iconic y 90au, a mae pawb yn gallu chwarae fe ar y piano. Sef do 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 do. Ti'n gwybod beth fi'n sôn am? Yeah. Rugrats. Ba ba ba. Anyway. Chucky a Angelica a Phil a Lil a Stewie. Na. Stew? Na, ddim Stewie. Stew yn it. Yeah. Stew'r dad, ie. Oedolyn, ie. Oedolyn. Ie, fi'n gallu enwi nhw gyd. Sy'n rhaid I fe bod y plant. Dragon Ball Z a hoff cartwnau ar Cartoon Network. Rwy'n fi'n caru Rugrats in Paris, y ffilm. Oedd dy fi'r PlayStation 1 game o'r game. Oggy and the Cockroaches, yes. Nice. Yes. Nice. Nawr ni'n siarad. Beth oedd y cartoon ble roedd dau brawd, roedd un yn goody two-shoes a'r un yn troublemaker, a roedd y troublemaker yn ass. Cramp Twins. The Cramp Twins. Cramp Twins. Oh my god, the Cramp Twins. Fairly Odd Parents. Yes. Dyna ni'n hyn, ond oedd hwnna dal yn mynd tan ddiweddar, so... Yeah. Mae Thew Hash yn dweud, Stew Pickles, inventor and overall legend. Yes. Thew Hash. Thornbreeze yn cartoon hefyd. The Wild Thornbreeze. O ffilm. Wild Thornbreeze film, ie. Crossover oedd there oedd Thornbreeze ac... Oedd e? Yeah, Thornbreeze a Rugrats. Oh, yes. Yeah, fi'n cofio nawr. Pinky the Brain. Oh, theme tune a hanner. It's the Pinky. Excellent dechrau, pob thing. What we gonna do today then, Brain? The same thing we do every day, Pinky. Try and take over the world. Try to take over the world. Pinky on the brain. Courage the Cowardly Dog. Courage the Cowardly Dog, yeah. Mae'n good. Booga. O, beth oedd yr un gyda baboon a oedd e'n dangos ei penol? Oedd na... Yeah. Oedd na... O, fi'n gwybod. O, Cow and Chicken. Cow and Chicken. Mae hwnna'n mynd yn ôl nawr, so falle bych chi ddim yn deall beth fi'n sôn am, ond Cow and Chicken. Edrych e fyny. Yeah. Oh my gosh. Edrych. Oh my god, yeah, the bloomin'... The devil. Oh gosh, oedd baboon. Oedd fel baboon thing yma. Oedd yn bach yn weird fi'n credu ar y pryd. Mae dal yn weird, I fod yn honest, ond ie. Your cartoon's more strange, even. Yeah, ond awesome ar yr un pryd. Credu, mae fe'n dibynnu ar beth
mae popeth yn cymharol, so relatif i beth chi'n tyfu fyny gyda, neu beth chi'n diarfer gyda. Yeah. Mae hwnna'n peth, you know, Grim Angry Adventures. Beavers. Oh, wow. Angry Beavers. Yeah. Yeah, oedd dy fi, fi'n cofio Angry Beavers, oedd, wel, ti'n gallu cael serial fel teganau yn serials i am unrhyw beth, ond fi'n cofio fel toppers o Angry Beavers un tro. Ren and Stimpy a Rocco's Modern Life. Nice. Yeah, Ren and good. Stimpy, yeah. Cofio hwnna. Ren and Stimpy ddim yn un i blant, though. Come on, bod yn honest. O'n i'n gwylio hwnna pan o'n i'n ifanc, a fi'n gwybod o'n i ddim fod. O'n i'n aros fyny gyda'r hwyr i wylio fe, a o'n i fel, oh my god, beth yw hwn? Ond o'n i'n caru fe. Oedd e mor tywyll. Ond ie, so os chi ddim o oedran addas, peidiwch a gwylio Ren and Stimpy. Gwyliwch CBeebies neu beth bynnag chi'n gwylio, ond peidiwch a gwylio hynny. The Grim Adventures of Bill and Andy. Cofio, wyt ti'n gwylio hwnna? Hey, Goosebumps, mae hwnna'n un really scary nôl yn y dydd. Goosebumps, o'n i methu gwylio fe, Rwy'n fi'n absolutely petrified o Slappy. Yeah. Like, Mae honestly, Lynette Cosplay yn gof... gorffen y Slappy cyntaf, pryd roedd fi'n fach, roedd fi'n gwylio fe, I was terrified o. Mae Lynette Cosplay yn gofyn, oes na teganau mewn serials plant dal? Fi ddim yn siŵr. Sa'n siŵr, heb i gweld rai. Weithio mae yna pethau scamio. Ie, Club pethau Penguin. digidol. O, Club Penguin wedi cloi lawr nawr. O ie, wedi marw. Bloody clislim ma. Rwy'n cofio, Hey. yn Birds ysgol Trap. gynradd, roedd efo'r, ti'n gwybod, beth di y Tiger? Pa serial ydi Tony the Tiger? Frosties. Mewn Frosties, roedd ti gallu cael CD, o roedd fe'n Formula 1 game? Like Formula 1 game ar cyfrifiadur? A roedd fel 12 disc, rwy'n meddwl, i collecto, a pob un yn cael track wahanol. A os roedd ti'n collecto nhw'n gyd, roedd ti'n unlocko fel pob track, ac hefyd, like, old-timey Formula 1. A rwy'n cofio just collecto nhw, a installo fe ar y cyfriadur mewn ysgol gynradd. Oh, nice. Ti'n gwybod beth mae Kieran yn dweud Billy a Mandy? Fi ddim yn cofio Billy a Mandy. No, the Grim Adventures, ever, you know, oh, right, okay. The Grim Reaper. A wedyn, What's Under the Trapdoor? Yeah, Bert's Lynette Trapdoor. Cosplay. Bert's Trapdoor. Bert's Trapdoor, okay. Neu rhywbeth o'n na. Beth oedd un arall? Oedd yna like a Play-Doh people? Yeah, plasticine. Oh my god, beth oedd yr un Grim Adventures for Gruesome Kids? Beth oedd hwnna? Grizzly Tales for Gruesome Kids. Oedd hwnna gyda art style lovely. O'n i'n caru'r art style hwnna. Yeah. Yr animation dylwn ni dweud. Cerwi... Okay. Na, roedd hwnna'n plasticine hefyd, a wedyn roedd yn troi mewn i cartoon. Yeah. A oedd e'n really creepy y dechrau. Oh, hello, children! Fel gyda llais weird, a oedd e'n hen ddyn. Dwi'n fel y cymeriad o Family Guy. Herbert. Oedd e'n tipyn bach fel Herbert, ond Grizzly Tales for Gruesome Kids. Herwydd mae'n llygoden. Mae'n dweud cysau hwnna fel plant. Oedd e'n Kieran yn dweud cysau hwnna fel plant. Oedd ti'n cytuno, oedd e'n really creepy. Dyna pam oedd ti'n cysau e. Achos, fi ddiddordeb gwybod. Nes i rioed cofio am gen What's Under the Trapdoor ar y ZX Spectrum. Roedd na game. Right, taflu dŵr. Kieran yn dweud na oedd e'n. God.
Rhaid fi'n credu fi'n ymladd rhywun o Team Rocket ar hyn o bryd. Hang on, pan mae Rattata yn taflu dŵr? Achos mae fe'n gwan yn erbyn dŵr, ydy e? Achos fi di dysgu fe taflu dŵr. Beth yw pwynt ti, Stephen? Oh, evil con carne. What do you mean Pokemon? Mae'n like bear. No. Like pink, Nah. like purple Nah, bear. sorry. Mae fel hyn yn fel mid-2000s now. Like, Okay, nah, god, o'n i ddim. We're like bear a rwy'n cael brain mewn jar. Waw. A rwy'n Na. strange. Byddwn ni'n bendant wedi cofio hwnna. Yn swnio'n freaky. Yeah. Fath roedd hi'n Dweud barod hynny. yn olyn. Oh, no. Ha? 2001, sorry. O, 2001. Un o deg. O, mae sioc ddim yn gweithio. Na, mae'n dear. Man. Beth yw'r gorau wedyn? Dŵr, gwair, ia. Okay. Neu swapio O, i... mae'n ffordd. Mae Kieran wedi dweud, by the way, side note efo'r symudiadau yn y gêm. Mae'r symudiadau pelydr y beam wedi newid i lled, Stephen. Right, so yn lle Ice Beam, nes i ysgrifennu Pelydr ia, ond wrth gwrs mae hynny'n cymryd gormod o le. Felly dwi'n cymryd mae Kieran ti ysgrifennu lled ia neu rhywbeth fel yna. Okay. Dwi'n ffain. Cool. Fi'n mynd i... So, gwell i fi gwella head o sor fi'n credu. Ie. Head o sor. O, mae di marw. O'n i'n neud mor dda i cadw nhw gyd fyw, ond, ie. Chwipwydden. O, mae... Ie. Dyle ti di dweud yn syth. Lled ia. Rocket yn mynd i anfon Rattata. Na. Head yn gelyn. Head yn gelyn. Oops. Be fi di gwasgu fan'na? O, ma hwn yn good. Bloody cath yn ymosod arna. O, oes gen ti cath? Mwa, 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 mwa. Mae gen i Ah. 2 gath. Mam a mech. Nice. O, Fion. beth di enw nhw? Fion. Fion a Bobo. O, Bobo. Bobo, ti di cymryd hwnna o'r Simpsons? Yep. A ni'n Teddy, gwybod. Teddy Mr Burns. Mr Burns. O Fion o'r Simpsons. Bydd a Pikachu yn curo Chryslyn. O na. Fe ddim os fi'n drysu a mae fe'n cymryd. Mae Kieran wedi dweud bod mae'n contrast fawr efo'r enwau nhw. Just Rattata. Yeah. Tridon, beth yw Tridon? Thunderwave. Okay, fi'n credu sioc tarion yn well. Yeah, mae Thunderwave, mae'n just powerless. Na! Fi rhaid i fi cymryd y potion nawr. Sy'n okay. Uwchsonic, mae jyst yn mynd ar ôl yr uwchsonic trwy'r amser. Sonic. Sonic! Sonic, wow! Super Sonic! Oh, yeah, nes i gweld y ffilm. Super Sonic. Nes i anghofio Iachyd. mynd i gweld y ffilm Sonic. Trydon a Tom. Trydon. Yeah, nice. Diolch. Yay, diolch Beth.
more pinballs so addictive. O, ffaith bod yn dyrgrynu yn llaw ti, dyna beth sy'n neud efe. O. Yes, wedi catch yr un. Roedd hynny'n newydd iawn ar y pryd. Yeah. Yeah, god, yeah. Right. Be fi'n neud, just checio pwy ti dynnu nawr. Pwy sy'n werth rhoi potion i a pwy sy'n ddim. O, dim ond un sy'n ar ôl. Wel, mae 11 yn yr ogof. Ie, ni yn y pico. Helo, Daniel. Croeso i stream. Croeso i fawr arall. Os unrhyw pobl newydd wedi ymuno. So, ni jyst yn edrych ar pa Pokémon. Mae dy fi un potion. Pwy ni'n mynd i gwella. Achos... Wel, bydd Pikachu yn da yn erbyn Clislim, ond neb arall. Right. A pa symudiadau sydd gyda... Wel, bydd Hedysor yn dda. A mae types Carreg. Carreg a Dea. Carregni. Carregni. Fi'n gallu redig i ffwrdd o'r rhain, a dwi? Ond ti'n gallu trust dal nhw? Ie, ond bydd... O ie, actually, ma'n yn haws. Ewn ni di toello yn y gêm. Yeah, well, you know. Oes da ti Carregni? Oes. Ond fel ti'n dweud, mae jyst yn haws. HP up. Dyna'n handy. Ooh. Oh, yeah. Felly, jyst angen cofio ffordd cywir o mynd mas nawr. A Slim, fi ddim yn credu fi di dal Clislim, felly na i dal Clislim yn gyflym. Ie, gwneud Pokédex. Pokiadur. Hwna angen cael ei gyfieithu. Na. Ti'n hoffi sut fi'n golchi dwylo unrhyw fel cyfrifoldeb fel... Yeah, problem rhywun arall. Oh, yeah. Mae pawb jyst wedi pasio ymlaen, felly... O, ni rhywle yn y llinell yna. So, yeah. Sorry. Right. Credu lan fan hyn rhywle. Oh. Mae bron 10 munud wedi 4. Oh gosh, yeah. O'n i wedi dweud o'n i'n mynd i swapio i enau Coch nawr. So, gan fi safio fe. So, i bod yn dig, o'n i wedi ffaffio lot fyna gyda y technical problemau. 10 munud extra roll. Ie, nawr ni'n gwneud 10 munud extra, achos hoffen ni feddwl gallwn ni mynd mas o'r ogof yma. Wow! Yna fwg wyna gan ni'n disgwyl. Ie. Be? Dwi'n dod mas o'r ogof, wedyn bydd ni'n symud i wneud Coch. Oh, ryfoddf. Nice. Ryfoddf. Hewydd mae'n oddf, rhyfedd. Nice. Oddf. Rai, beth sy'n cryf yn erbyn ryfoddf? Hedfan, tân. Ddim yn helpu fi. Dewis dy Pokémon. Choose you. Bug yn y gym. Pikachu. Pika. Nid Pikachu. Horrible, sorry. Mae Pikachu yn wan yn herbyn. Mae ddim os fi'n Thunder Wave. Paralysed, so... Yeah. So pwy ti'n meddwl dylwn ni mynd am yna? Nid o Rhan. O, mae ddim gyda unrhyw iechyd, ddo. O, oce. A, unrhyw. Fi'n credu, ni'n mynd i marw.
Right. Pwy nawr? Di Sgaffi'n ffain. O, ie, beth sy'n... Right, mae rhaid i fi helpu'r gweddill then. O na, fi wedi rhedeg yma allan o Awakening. Dyw hwn ddim yn dda. Gath i head y sor? Just cadw grac yn hyn. Ie, ond y pwynt yw... OK. Mae'n cyfle da, achos dyw e ddim yn effeithiol iawn i fi i wneud newidiadau a rhoi potion i rywun. Falle Gracynen yw'r un gorau i wneud hwnna am. So, pam fi'n mynd lawr i 10... O, actually, gallwn ni roi efe nawr. A oes symudiadau pri gyda Gracynen? Ie, hywyd, yn Generation 1, mae pri yn curo Gwenwyn. Glochwyn? Glochwyn. Na. Oh. Glochwyn. O na! Gwasges i'r bottom wrong! Oh na! Oh. O, fi angen... Ti'n gwybod y switch trick ti gyda blub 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 blub? Rewind. Dyna beth ti'n angen. Glochwyn. Glochwyn. Oh, man. Oh, Just, yeah, pigiad Wenwyn. Oh, na. Oedd y potion yna i fod am blimyn Gracynen. Neu Weedle fel mae'n dweud fan hyn, ond... Ah, man. Grac gyda fy hunan. Gracynen. Gracynen. Ie. Ah. Yay. Right, fi'n mynd i safio fe fyna, just rhag off. Ni'n mynd i dal mynd mas, ond... Owain, ti'n gallu dechrau setio fyny enau coll wrth i ni cario mlaen chwarae, so mae dim... Mae fel swap over llyfn yn lle beth sydd wedi digwydd hyd yma. Fel ni wedi paratoi a popeth. Oh, brilliant. OK. Yay, dianc. Fi really ddim yn gallu cofio pa cyfeiriad mae popeth ar hwn. O, un arall. Lly, just anwyd... O, mae ddim yn galw fi. Gyda ni job fawr ymlaen yma. Dos di o yma. O, syniad arall sydd dy Stephen Rule yw gyda Pokémon Arian, os chi eisiau cyfrannu a chi'n dod o ardal gwahanol i ble mae fe'n dod, ardal Wrexham, byddai'n gallu cael fel tafodiaeth chi i mewn i un o'r cymeriadau. So, os oes diddordeb, mynd o'n Discord a chi'n gallu cyfrannu at un o'r cymeriadau y Pokémon. Sorry, un o'r cymeriadau. Nid y Pokémon. Dyw Pokémon ddim yn siarad, so... Ar wahân i Detective Pikachu rhywsut. A Meowth. A Meowth, ie. Caffodin. Peidiwch anghofio Meowth. O na. Hyn. O ie, Mewtwo. A Mewtwo. Wel, roedd e'n defnyddio... O ie, yn y ffilm, ie, ar dechrau. Mae'r dechrau'r ffilm yna'n weird. Mae fel rhyw fath... Nes i wylio fe'n eitha diweddar. Ie. Mae'r dechrau mor dramatig, a mae fe fel rhyw fath o
ffilm... Fi'n gwybod ma fe'n rhyw fath o fel estron, ydy e? Fel Alien. Ond... Mae rhywbeth eitha freaky ynglyn â'r dechrau'r ffilm yna. Nath y pobl yn y labordy creu fe. Mae'r entire ffilm yn eitha weird. Achos mae'r stael tipyn bach o wahanol hefyd i'r animeiddiad greiddiol. Fi'n siŵr bod rhywbeth amdano fe ddim quite yn iawn. Pa ffilm ydi hwnna? Mewtwo Strikes Pokemon Back, movie? neu? Pokemon movie. Fi'n cofio. Un o'r movies, hwnna'n good, hwnna'n great. Un o'r movies. Un o'r Pokemon movies. Yna tua 20 o'r nawr, yn dweud? Pokemon the first movie, dyna ni. So ar ôl i ni gorffen dianc yr ogof yma, byddwn ni yn chwarae'r gêm cyntaf Cymraeg sydd wedi bod ar consol erioed gan Wales Interactive. Felly, fi byth di chwarae fe blaen. Mae Owain wedi chwarae fe. Mae Ciaran sydd yn y chat di chwarae tipyn bach o fe. Felly, diddordeb i gweld pa fath o gêm yw e. A beth mae'r safon y gêm, achos wnaeth e gael ei greu. Oedd e fel 10 mlynedd yn ôl neu rhywbeth? Falle mae rhywun yn gallu checio hwnna. Fi ddim di wneud unrhyw ymchwil. Fi wedi bod yn diog iawn achos mae wedi bod yn amser prysur. 2013, oce, 7 mlynedd yn ôl te. Bydd e'n diddorol i gweld sut mae fe fel gêm. A hefyd, sut mae'r cyfieithiad Cymraeg, achos ni gyd yn gwybod mae cyfieithiadau gwael o unrhyw beth yn gallu rhoi chi off defnyddio'r fersiwn yna. So, Gath iaith i lefel 15. Yay. Fi ddim hyd yn oed gwybod os oedd na werth i fi mynd draw fan hyn. Ni'n siŵr bod yn rhywbeth etha. Beth mae etha yn neud? Etha, a mae'n rhoi'r PP. So di gallu defnyddio mwy o symudiadau. Mae'n rhoi PP fi? Ok. Yn ffynnu, o'n i jyst eisiau ailadrodd hwnna, sorry. Ni'n methu helpu fe. PP! Papa, dylai ti wedi dweud. Fi ddim cam deall wedyn. Os gen i ddim potion ond mae dy fi Master Ball. 87 yn nhw. Fi'n ffrindiau gyda Mr... fi ddim yn cofio beth o'r enw'r boi wnaeth creu Pokémon. Mr Nintendo. Mr Nintendo. Sorry, dyna gorau ti'n mynd i cael, achos fi ddim yn gwybod ei enw. Beth yw ei enw, Stephen? Ti'n gwybod? The creator of Pokémon. Ken Sugimori. Dweud eto yn araf? Dwi'n credu, hang on. Satoshi Tajiri a Ken Sugimori. Okay. Nice. Dynion neis. Hewth ro'n nhw'n arfer casglu pryfod. Felly dyna sut daeth y syniad. Yn Japan, mae yna rhyw traddodiad o casglu pryfod. Os e? Neud nhw ymladd. Fi'n desperate i fynd i Japan. Really nawr, fi wir. Dyna un o'r pethau ar rester i wneud yn uchel iawn ar y rester. Mae'n ddrud iawn fi wedi clywed, ond just o ran traddodiadau, technoleg, mae gyda fe popeth, pethau bach weird fi'n hoffi hefyd, just i weld beth ma fe fel. Mae ganddo fe popeth. Cymraeg. Mae hwnna'n handy.
Fury attack cyn ddaredd, nice. O, sgen I ddim potion o. Right. Draw I ti sgathu. Right, dwi arfer cael ei ar VHS, chwarae ormod, a nawr mae ddim yn gweithio. Beth y Pokémon First Movie? Oh, ma' hwnna'n stori hyfryd. Oh, gosh. Os gyda unrhyw un arall yn y chat, VHS, o'n nhw'n wedi gwylio gymaint a oedd y thing yn dechrau mynd, y tap yna. Oedd Dyfi Pocahontas. Oedd Dyfi Pocahontas ar VHS, Toy Story, Lion King. Fi ddim yn credu oedd angen unrhyw mwy. Oedd gen I Mr Bean the movie. Oh, great. Mae Lynette cosplay yn dweud mae'n 3D hedfan, ond mae'r yen yn cweit rad unwaith tu allan. Mae erioed eisiau mynd yno, ond mae un o ffrindiau fi yn byw yn Japan. Yeah, Little Mermaid Disney, mae Lynette yn dweud, oedd hi gyda hwnna. Och chi un o'r bobl oedd gyda fel copies mor ladron, na joke, pirate copies fi'n meddwl. Os oedd ti, oedd Dyfi Aladdin fel pirate copy, a o'n i'n caru'r ffilm yna. Dim ot, o'n i'n deall popeth, oedd ddim yn really fuzzy na dim byd, so... Oedd e yn ar y dechrau, achos o'n nhw wedi recordio recordio fe, ond... Ie. Fi ddim yn hoffi y coch, mae'n rhy llygaid. A whole new world. Cofio faint mor Americanaidd mae'r mae'n canu hwnna. I can show you the world. Na, mae'r genie yn Aladdin, Robin Williams, just, ti methu curo. Yr actio llais, Robin Williams. Dwi'n offio'r theori mae Aladdin yn digwydd miloedd o flynyddoedd yn y dyfodol. Right. Oherwydd mae genie yn dweud jokes sy'n dod cyn amser. Rhywbeth o. Okay. Ti di colli fi yn gyfan gwbl, ond... Yeah. Rhywbeth dark side. Rhywbeth fel na. Fi ddim yn gwybod. A ma'n dweud mae Iago yn robot. Fel Lynette yn dweud mae'n hoffi'r theori yna hefyd. Well, nice. A good theory. Yn hoffi yna. Oh god. Come on. Fi di cael llon bol o'r ogof yma nawr. Wir wedi. Fi'n redig I ffwrdd o Paras. Dyna beth sydd wedi digwydd. Fi'n offi Paras. Slim. Come on. Ooh, rhaid ymladd y boi yna. Moonstone. Ooh, dwi mewn sioc. Mon plentyn wyt ti? Mae'n risky ddo, achos gen I ddim lot o Pokémon ar ôl. Caregni. Boi mawr. Mae Rattata fe di... na. Tackle. Ma' hwnna'n okay. Mae hwn yn mynd I bod yn agos iawn. Fi ddim yn credu ni'n mynd I llwyddo gyda hwn. Ond does dim symudiadau carreg eto yn y gêm. Ond dal, os mae fe gyda unrhyw fath o Pokémon ar ôl Caregni... Mae... Emrys di dweud, I yn 2014, Tokyo, Kyoto a Hakone, profiad gorau oedd ista yn arcade a chwarae Ultra Street Fighter 4 Pro efo Evo drwy'r dydd tra smocio fatha stemar,
Mae smocio ti mewn yn mwy socially acceptable na ti allan. Ie, mae pawb yn ysmygu yn Japan. Ydyn nhw? Ie, mae'n... O na, Pikachu yn ofnadwy. Mae ddim... Ysganddo fe ddim byd. O, fi'n mynd I marw. Credu ti'n gallu siocio fe. Trydon. Efallai. Serious? Oh, really? Na, mae hwn yn... Pawb I gwasgu F yn y chat. Ei. F in chat. O. O paid. Oh dear. O na. O. O na. Oh, come on. Come on. Oh. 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 Wel, mae'r syna yma'n rhyfedd. Oh. O, na. Wnaethon ni ddim llwyddo, guys. Ydy ni dal gorfod mynd y holl ffordd rownd cyn gorffen? Ie, bydd yn anfon ti Pokespot I lle agosaf. Ie, na, pwynt yw, ydy ni'n mynd I cofio y ffordd cywir allan? Yeah, come on. Sorry, mae rhaid I ni curo'r blimin ogof ma, achos ar ôl y shambles o gorfod mynd nôl i'n episode o ran pa bit o'n ni ar. Ti'n barod I fynd pryd ni di gorffen hwn? Yeah. Oh? Okay, good. Right, so ti'n barod yn aros yn... Yeah. Fine. So, dwi eisiau mynd I gweld y templau geisha a stryd Harajuku. Oh yeah, bendant. Ie, bydd yn cool. Fi'n credu mae'r ochr... Ie, mae yna 3 elfen sy'n atynnu fi y mwyaf. Un yw'r technoleg. Yr ail peth wedyn yw'r gemau fideo. Trydydd peth yw'r pethau hollol weird I ni, ond yn dyw e ddim mor weird nhw falle, fel pethau fel game show. Ddim bod fi disgwyl I mynd I game show, ond fel pethau hollol bizarre sy'n neud Japan yn wych. O, un munud, mae rhaid fi ymladd eto. O na. O ni di ymladd y boi yna? Gallu osgoi fe. Sa'n siŵr. Na, fi eisiau ymladd pawb. Dyna dwi nath dweud, ti mond yn plentyn. Right. Okay. Sy'n swnio fel... Dwi mewn sioc. Mae'n plentyn wyt ti, actually, dweud fe. Wow. Ti'n eitha agos I fod yn dig. Haig eisiau brwydro, caregni. Right, sa'n gwastraffu amser mynd I saethu ratata. Actually, dylen ni di prynu potion. Oedd hwnna'n silly. Ond dim amser ni eisiau symud ymlaen at wneud coll. Taflu dŵ. Oh baby. Dyna pam o'n I angen e. Credu dyma fi nawr, fi di... Ie, fi di... Ne, mae'n mas. Okay. Head a saw. Fi'n credu erbyn y pwynt yma, ni angen cheerleaders I gwthio ni ymlaen. Fi'n credu beth oedd wedi cymryd yr egni o fi oedd set-up. Wedi chwarae fe'n okay, I was just... Oh god. A mae wedi bod yn good actually, achos nes ti chwarae'r 2 gêm gyntaf. Ti wedi cael bach o break nawr, ti wedi cael egni nôl. Barried fi nôl mewn. Ie. Sybo mewn gwaith
Gwaith tîm. Okay, head in. Na, fe chwipwyd yn. Na, fi'n gwybod, ond os fi gyda'r head in i ddechrau, o leia... Bydd y cymryd yn un... Oh, waw. Ie, ti'n iawn. Right, na i gwrando i ti tro nesa. Pokéfest Ar Stephen Turner. Mae yna delay, felly... Dwi'n methu ymateb yn cyflym. Okay. Falle bydd e. Oh, right, dyna... Oedd hwnna'n digwydd... O, be o'n i'n neud diwrnod o'r blaen? O ie, ni'n chwarae Stanley Parable. Oedd Owain yn chwarae fe. A mae hwnna proper fel... Mae fe gyd gyda fel rhywun yn adrodd y stori ti trwy fe gyd. Yeah. Felly, oedd hwnna'n eitha ffynnu gyda'r delay. So ni'n clywed ymateb Owain lot gynt na'r gameplay. Oh my gosh, wnaethon ni anghofio gwylio Bronwyn Lewis. Oh well, sorry Bronwyn. Oh, no, yeah. Bythyn yn awr yn ôl yn i, hanner di tri. Yeah. Oh well. Byddwn ni'n gallu gwylio hi ar catch-up, fi'n siŵr. Yeah. Then fine. Sorry Bronwyn. Yeah, oedd hi'n neud fel gig fyw. Ond, ie. Bydd e wedi distractio ni rhag Pokémon fi'n siŵr. Achos mae mor dda, so mae hwnna fel compliment mwy nag unrhyw beth. Fi ddim yn cofio os fi'n mynd lan y lawr fi'n credu nawr. Mor fawr yw'r ogof hyn. Fi'n gwybod. Paid a goffa. Fi'n credu ni eitha agos i'r diwedd. Fi'n siŵr ni boes y diwedd. Ie, just angen bwrw Team Rocket. Fi'n credu unwaith ti di curo pob person yn Team Rocket, mae'r drysau'n agor, neu rhywbeth. So... Beth yw'n tem, Mount Moon. Raticate! Pwy sy'n dda yn erbyn Raticate? Ymladd. Ymladd, fy sgennyn ni ddim. Ratafael yw Raticate. Dwi'n siŵr mae nath Kieran cael y drafft cynta o'r enwau Cymraeg. Nes i anghofio diweddaru'r enwau. Angon, byddai'n rhannu hynny yn y Discord. Es i'r, dwedodd Emrys, es i'r Golden Temple yn Kyoto, ormod o pobl, mi roedd rai bach oedd y rai nes i joio mwyaf. Mi roedd stryd Harajuku yn union fel bar booze eisteddfod ystod diwrnod corau, dim lle i symud. Oh my god. Mae Raticate yn gryf iawn. Pikachu yn curo fe ddo. Come on Pikachu. Os dwi'n... Tridon. Tridon, gynta. Oh na. Oh na. Nid Pikachu. Nid mascot y gêm. Na. Oh. Gorddannedd. Ddim bwnd o curo fi gyda'r smidiad yna. Right, os fi'n colli tro ma, sorry, ni'n mynd mewn i'r gêm arall. Just tough, sorry pawb. Mae just... Fi wedi cael llon bol o'r ogof yma. Fi ddim yn y mood am gormod o Pokémon heddiw. A fi am bach o siwgr neu rhywbeth. Fel, diod gyda siwgr mewn. Pa mae Owain yn dechrau, just... Weles i Owain yn cael Pepsi cyn, a o'n i just fel, dyna'n union rhywbeth fel yna. Pepsi Max, no sugar. Maximum taste. Oh, okay. Mae gen i rhyw extra, dim siwgr. Falle bydd sgath i'n esblygu nawr. O, na, 18. Falle, os mae'n llwyddo. 18 neu rhywbeth, ti'n credu? 19. O ie,
caffi Pokémon yn Japan. Byddai'n hoffi mynd i'r... Mae yna Pokémon Centre yn Tokyo, yn does na? Ie. O, ni'n agos nawr, ni'n agos. Eganau. Ffosilau, o ie, ni'n cael... O, pa'n ydyn ni eisiau? Angon, gofyn y... Be ti'n mynd am? Omanite neu Kabuto? Gofyn y chat. Angon, play. Ie, fi roed ni gofyn. Os chi... Play. Os chi'n gwybod am y ffosilau, so ni ddim yn gwastraffu amser, meddwl o flaen llaw nawr pa ffosil chi eisiau. Omanite, 100%. O, manwl. Okay. Oh god. Omanite can. Pleidleisio. Kabuto neu Omanwl? Mae well gen i. Bod nawr! Byddai'n mynd gyda'r dorf. Dorf. Praise Helix. Praise Helix. Clislim? Na. Beth oedd i'n neud? O ie. God. Dwy'n fwyd. Nice. No, dwy'n fywyd. Dwy'n fawr, diolch mawr. Ti'n mynd i dweud ar ôl pob symudiad? Diolch mawr. Nes i gweithio'n galed. Ie, na, chwarae teg. Na, mae'n on pwynt dda, actually. Mae'n job, mae'n cymryd amser a i feddwl amdano fe a cael e'n iawn. Roedd ddim gwyliodd y Simpsons wrth wneud e. Oh, nice. Oedd cofio ro'n i'n siarad am yr un ble mae Bart a Homer yn gweithio i'r syrca. Gweithio i beth? Wythnos yn ôl, roedd ni'n Simpsons, ble mae Bart a Homer yn gweithio i'r syrcas. O ie, gyda'r hwpa nhw'n dweud, oce, chi angen mynd mas tu allan a taflu'r hwp dros y tŷ, a naeth ei just mynd mewn a cloi y drws. Ie, fi'n cofio. Felly nes i just gwylio, 5 o'r Simpsons. Ar Disney Plus? Oh, of course. Oh, yeah. Yn waith. Okay. O, Cleferi, mae dyn ni Cleferi. Ti eisiau rhoi ffiga enw? Ne, sy'n angen. Nes i newid enw Cleferi, ond dwi'n methu cofio. Hei, stopia, ffeindies i'r ffosil yma, fi si bia. O, na, a dwi'n mynd i fod digon cryf i curo'r boi olaf. Pwy dden yn curo? Super nerd, eisiau brwydro. Nerd. Nerd super. Sgathu, o na. Fi'n hoffi abroad in Japan, Emrys. Mae'n boi cool. Dwi'n gwylio... Mae Emrys yn dweud, mae'r YouTuber abroad in Japan. Yeah. Mae'n boi o Loegr, dwi'n credu, sy'n byw yn Japan. Roedd yn arfer dysgu plant, Saesneg. A nawr mae wedi symud i Japan, a mae'n just mynd dros y bywyd yn Japan. Oh, cool. Mae'n gyfres da, mae'n dyn diddorol iawn. Okay. Mae trio ni yn y chat yn gwylio abroad in Japan. Mae hwnna'n peth da, bod ni gyd gyda hoffterau tebyg. Mae'n ni, really. Ampel. Beth yw ampel? Electro. Oh, ie, oce. Syniad da. Enwd. Dwi'n cynt. Voltorb. Okay. Gweld rai. Kieran di gweld rai o'r fideos hefyd, so, yeah. Dim ond ti Morgan sy'n he. Get with the times, old man. O fi di gweld, mae yna un lle ble mae dyn yn mynd o gwmpas Japan, na falle China yw hwnna, actually. Na, dyn o China wedi mynd o gwmpas China yn siarad fel hen tafodiaeth Tsieineaidd, a yn amlwg mae fe o fel Lloegr, a gyda acen Lloegr ar dechrau, a wedyn mae'n mynd, a mae just gwyneb pobl o China wedi synnu gymaint, achos mae'r ieithoedd yna'n anodd iawn i dysgu. Maen nhw just fel, oh my gosh, wow. Mae hwnna fwy o fel reaction video na dim byd arall. Mae hwn... Good. Pesmwg. O na, pwy fi'n mynd i newid i? Sneb arall da fi. Okay, ergyd.
rhaid mynd am hedyn gelyn, achos dim ond 3... Oh, dear. Wedi marw. Dim eto. Ond fi'n credu, mae'n just matter o amser. Na, fe'n cyfrifiadau nath marw. Oh, right, okay. Nath Twitch troi ffwrdd. Pesbwg. Oh. Hwna'n mynd i bod yn agos. Fi'n gallu sapio digon o egni nôl. Falle. Mae yna gobaith. Oh, mae hwnna'n mynd i bod reit lawr i'r un olaf. Ie, just ewch am y tackle. Ie. Colli'r target. Yay! Yay! Ciro'r super nerd. O, na i rannu. Ysblygiad! Hwna'n ffordd dda o gorffen y stream. Iawn. Yn colli'r drama. Fi'n gwybod. Drodd yn Iorwsor. Iorwg. Ivy. Okay, o'n i di... Hoffech chi y fossil helix? Helix os gweld. Neu fossil cromen? Helix. Na, o ti di dweud ti'n hapus i mynd gyda pawb arall, sef Omanite. Peidiwch a neud drama. Helix yw'r Omanite. Oh, okay, fine. Sorry. Pawb I dweud praise Helix yn y chat. Praise Helix. Helix. Nerd fawr, Helix. A ddolwch Helix. Helix and Omanite. Sorry, Kieran. Sorry. Fi di blino, okay? Oh, God. Praise Helix. Cer, Iorwsor. Oh, no. Look at worship. Whoops. Yeah. Whoops. Beth yw praise? Canmol, o ie. Canmol. Yay, ni allan. Okay, so... Nawr I chwarae ymlaen tan bod Owain yn dod nôl, achos heb Owain ni methu symud ymlaen at enaid coll. So, just joio'r y ffaith bod ni mas o'r ogof. Hey, okay. Perffaith. Right, so dyna dyma rhan Pokémon Coch o'r diwedd wedi gorffen. Fi di joio fe, ond fi'n credu mae blas gwael o ran setio popeth fyny, ond mae wedi bod yn gret yn chwarae. A diolch yn fawr Kieran am... fi'n gwybod fi'n arbed. Mae hwnna fel in-joke fi a Kieran, achos wrth trio wneud save state, am ryw reswm mae Everdrive GB yn ffynnu gyda safio'r save state, achos ti angen mynd mas o fe, mynd nôl mewn I fe, I safio neu rhywbeth. Anyway, paid ffynnu. So nawn ni stopio nawr a ni'n gallu... Falle bydd rhaid o ail drefn I tipyn bach wrth I ni swapio gwmpas. Ond Owain ti eisiau symud ni ymlaen at y gêm cynderfynol.